94.7 FM. 94.7 FM. Bon nochi, bon nochi. Bon bini na otro transmishon BB directo for di Stadion Kralendijk. Kaminda awe nochi otro partidazo siniki pa siniki bou di e liga di FFB. Naturalmente esaki ta un torneo preparatorio pa kampionato ku ta kuminsá na yanüari. Pero esei no ta kita afó ku e muchanan ta bini yen smak i awe nochi atrobe futbòl, futbòl, bala ta bai drei. Awe nochi ta topa ekiponan, ekipo di Tera Kòrá. SVATC on fire! Ta bai asina ki topa e ekipo di Vitesse di Antriol mi ta bisa bo. Awe e kos aki ta zona te den bo kurason pasobra ta e narashon ku bo tin kustumber di skucha. Mi sa ku bosan ta kontentu ku nos ta ei bek i nos tambe ta ei kontentu pa asina ki nos por kompartí ku bosnan Otro transmisionnan cu ta sigui na caminda. Sigur sigur. Locual cu mi ta bay bisa bo weta ken ta esunnan cu ta bay cuminsa pa ambos ekipo. Laga nos cuminsa prome awenochi p'e ekipo di ATC. Nos a bisa tambe mesora bin bek, bin bek. Eric Cooks ta boy lata awenochi p'e ekipo di Erickson Cooks ta boy lata p'e ekipo di ATC. Nos ta sigui mesora tambe otro hungador cu ta Farison Adelina. Hunto cu den nos tin Bjorn Cecilia, Oswin Luciano, nos tin Viali Cornelia, Hendrickson Cooks, Byron Satalaya, Herbie Obispo, Glorink Anthony, Shurlimar Statie y Bradley Richardson, Bradley Richardson. Suplente na awenochi lo ta Richandrik Tutu Frans, Jerswin Sopriana, nos ta sigui tambe D'Angelo Martijn, Rolvin Helburg, Dale van Beers, Amir Obispo y Juan Carlos Keller. Awenochi sigur sigur sa ATC dirigi pa nada menos y no hende straño cu no ta Rutsel Sint Jago. Nos ta pasa mesora pa ekipo di SV Vitesse. Vitesse awe ta bai kuminsá ku Roderick Royer den gol, sigui pa Richinaldo Seintje, Nathan Emerenciana, Romeo Thomas, Safnat Emerenciana, Winchun Swan, Raymond Nicolas, Giovanni Yanga, Christian Bautista, Dairon Gerard i Ahmed Mahubar. No, mi sigun mi ta bisa koe robes si, pero no nada, bosan ta comprende kiko mi ke men. Nos nan suplentenan ta Quincy Suarez, nos tin Suarez nan na Bonaire nan para ke ta ambo, D'Angelo Damascus, Juratni Marchena, Scalif Ali, Siegfried Ventura y Benjamin Neumann ku Shan Davy Lak. Esaki ta ambos ekipo, nos tin sigur sigur ambos ekipo. Bo ta mira algun nomber nobo na asina aki den alineacion pa awenochi. Ke men sigur sigur keda pendiente pa abo tambe no perde locual cu ta bay sosode awenochi den stadion. Naturalmente awe tambe awa cay, ke men bo ta verwacht cu e locual cu nos ta yama na ingles pitch, e veld ta mua. Esaki ke men cu e bala ta move diferente for di costumber cu bo tin. Pero esei no ta kita afó ku e hungadónan ta bin i pa duna tur ku tin. Nos ta bin bèk despues di un transmishon último kaminda ta tin e ekipo di Uruguay a empatá ku e ekipo di Estrellas na dos kada unu. Promé ku esei kaba nos a tin otro partido promé ku esei kaba i kaminda ta Vespo ta gana e ekipo di Juventus sinku sero, 5-0. I asina aki tambe nos ta bai tambe na prome prome partido di e warm up toernooi aki tabata ta entre Real Rincon i Flamingo di kua e partido ei a kaba unu unu. Awe nochi sigur sigur nos tin tambe nos kasnan komersial ku ta hasi esaki posibel. Bo mes sa, un beki nos ta pasa riba nan pa bo tambe sa, pa bo tambe ta pendiente ta ken ta esunnan ku ta hasi esaki posibel pa mi. Un saludo esnan tambe pa tur, tur, tur mi hendenan, tantu na Aruba, Kòrsou i Boneiru, esnan ku ta semper, semper den nos sintonia, gosando asin'aki di e transmishonnan ku nos ta trese i e narashon ku ta zona te den bo kurason. Awe. Mi ta kere mi amigu Renny un saludos pa bo na unda ku bo ta. I mi ta sa sigur sigur ku Renny ta skucha nos for di ora ke koi sende te ora ke koi paga, pero mi ta komprende ke ta na kaminda. Pero huntu ku mi tambe mi ta bai tin un persona wei di sorpresa. Aki ratu mi ta laga bosan skucha su vos un ratu ku lo tambe lo bai duna su komentario ku no ta un persona deskonosí pa aki na Boneiru. Nos ta pasa riba nos kasnan komersial un ratu asina aki. Nos tin Happy Snack Bar di Igor i Edselyn, steak ku batata, chicken satay, wings, lent, anto rib eye. Esta bon! Para ke tu dushi yu? Kòrda kumpra numero kaminda bo ta gana si. Unda? No strea. Ey! Kumpra bo numero na no strea pasobra ta ey bo ta gana. Kòrda pa bo wowonan pasa semper hasi un check up. Optica Antillana tin tur lokual ku bo tin mester. Free Ford Car Car Wash aya na Kaya Corona. Esey ta esun sigur sigur kaminda bo tin ku pasa pasa bo haña un kambio di tire òf un car wash. Nòps nòps. Malas Catering Surinam Surinam kuminda ta ta dushi wikènd aki mala para ketu yonte wikènd aki so ta tur wikènd mes. Subway, eat fresh, eat healthy, bo mester sa Subway bo mester ta, semper semper bai den nos kompania. Union Mini Market, kaminda bo ta hasi tur bo komprasnan djawe pa mañan. Teo Catering, si bo tin mester catering ta Teo bo tin mester. Teo, saludos! Piuit! A Niki Pita zona efo. Ken? No, tin karchi ainda. Orlando, stand by, stand by. Para ke ta aki? Orlando, bus 27. Sigui mesora tambe pa Optica Class. Mi wowonan mes ta Si, si, no, awe si nan ta on. Completo. Ortorcha Bar Restaurant tambe ta forma parti di esaki. Nos ta drentando fin di aña, ke un fin di aña sin race. Fire World no ta un fin di aña. Sigur, sigur, situá na Stadion di Playa i Club Patriótiko Sigur sigur. Anto nos tambe tin Val Green. Val Green tene ki Val Green no ta diferente productonan tin e cuatro EWC no cu ta sparba cu awa completo yu. Walter Valverde, Walter Valverde cu bo granite countertops seca Walter bo mester ta. Clinica di dental di Chirino tambe ta forma parti di esaki. Un un saludo tambe mesora mi ta bai haci aki pa mi brother amo Ruman Chiki tene ki High Test di Gerald Ellis. Sigur sigur pa tur bo kos di koriente nan tur bo kos di gas breaker bo mester sa breaker ku ku maker tur kos nan tin. Ackermans Auto Supplies tambe ta hasi esaki posibel bo mester sa drenta siniki ku bo paki kachipin sali ku auto nobo nobo aya na Ackermans por sigur sigur mañan bishita nan pasa wak. Simon Tire Shop situa na kaminda di Ambuana einan di Roderick bo mester sa einan sigur sigur semper tin ambiente pero mas bien tambe servisio di kalidat. Rocargo Services, Rocargo, sigur sigur, unda ku bo ke, bestel fo'i unda ku bo ke, China, Hapon, name it, Hawaii, tur kaminda Rocargo ta sòru pa bo haña akinan. Esei ta sigur sigur awe nochi pa nos kasnan komersial. Nos ta sinti aki preparando, kaminda bo ta mira un sirkulo, mi ta kere nan ta bai tene un minuut di silensio. Un momento asina. Esaki tabata un minuut silencio, sigur sigur akinan nos a para siniki kla pa ranka sali, Vitesse di stel op pa nan sali siniki manda kontra biento manera nos a bisa siniki den stadion di Playa y ATC ta e ekipo ku na prome mitar ta bai sali manda ku biento na fabor. Den revisa huntu ku mi awe riba banki sinta akinan un ratu mi tin Naftali Rier. Naftali Rier ta forma parti di e kuerpo tèkniko di FFB i el a bai kompañá mi asina aki pa algun komentario. Naftali, bo nochi, kon ta? Kon ta ke kon ta bayendo ku e parti di edukashon di di license? Bo nochi, oyetenan bo nochi. Ya, e edukashon di di e D-license ta bayendo bon. Nos ta den e fase final, blòk tres manera nos ta yam'el. E siman aki ku otro siman ta kuminsá ku e eksamennan. Di esnan di D-license tambe C-license ta bay pasa nan eksamen. Ya, nos ta pera ku nos ta spera ku bon éksito. Anto bo nos ta bay wak, Ryan. Ok, danki danki. Nos tin asina ki prepara. After di lo bay duna bo algun tarde we de wega. Ni mester ta un tiki nervioso tambe sinta aki nan. Bo mester a caba ATC on fire hunto cu Naftali awe. Pitu ta dal! Sigur sigur akinan bala ta seka McKinston, McKinston buskando Siniki riba su banda robes. Ayanda kinan Safnat Emerenciana. Safnat termetando bai bek pa Sanchez, Sanchez pa Safnat. Safnat meimei tereno ayanda Romeo, Romeo ta lora, kita, kambia, buskando n'e otro banda ayanda Siniki Nathan Emerenciana ayanda kontra biento. Nathan riba su propio teritorio, kanando, subiendo, buskando kinan Ahmed. Ahmed ta bayendo kinan basando un dos, nechi Ahmed na kareda, tin ku isa kara wak Gio. Ahmed ketu bai na kareda. Bala siniki na laira ku ta wòrdu saká siniki. Bala siniki saká na fabor sake di banda na fabor di ekipo di ATC. I pa ATC ta bin Bradley. Bradley ku ta saka e bala. Bradley ki na meimei tereno. Aki nan domina pa Viali. Viali bai bek pa e tin cosa Giovanni Yanga. Giovanni buscando aki nan mi tin basta un par di hungador nobo aki nan pa ATC. Bai bek pa Cooks. Cooks biniendo bek pa Bradley riba su manda robes. Bradley pa Viali. Viali ta domina. Viali ketu bai ta bin bek riba su propio tereno ayanda Herbie Obispo. Herbie ta bisa ku remantaso dilanti ken siniki pa Ahmed. Ahmed buscando kinan Kingston. Akinan bala ta abri si, si, si. Tiro liber akinan. Sigur, sigur na fabor di e ekipo di Vitesse. Na momento ku Dairon ta wordo di foul. Bala ta bisa Amos Melan a be referee principal asisti na banda pa su acompañero Franson Melan y otro banda Benjamin Henriquez. Dairon buscando kinan oportunidad y gol, bala tin cu cruza! Erickson Fuchs a demostra cu awel a bin pa gana. Prome cosa kinan kinan botañando Satalaya. Satalaya dominando, bayendo Sinikie bek buscando pa Bradley. Mei mei tereno. Akinan ATC ta kita un fo'i su kurpa mand'é bai kumpra pan sin sèn. Refri ta bisa ventaha. Bala buska largu pa del ina Bala den kura. Viali na kareda. Sigur sigur oportunidat akinan pa e ekipo di ATC kaminda Viali tin ku para e bala kap. Mesora e ta kap buskando su kompañé. Hañando kinan Bradley. Bradley ta bira buskando kinan mei mei tereno pa ekipo di ATC. Satalaya bin un dos nèchi un gada Winchun Swan ta kòrta pa ekipo di Vitesse. Kinan bo tin mesora Romeo. Romeo ta haña un trapá chikito asina aki. No ta muchu duru, pero ta hasi su ko. Refri ta mira i mesora ta para esaki. Seka Hendrickson, Cooks. Bala seka akinan. Seka Sanchez. Sanchez hañando Safnat Emerenciana. Safnat buscando meimei tereno Gio Yanga. Sini ki Romeño. Romeño cu un pase malo. Cay seca Satalaya pa equipo di ATC. Satalaya ta hisa cara wak. Mal pase. Seca Wing Chun Swan. Wing Chun meimei tereno sini den defensa central hunto cu Senche. Safnat buscando kinan Gio. Gio Yanga. Bay back pa Safnat. Safnat bay back pa su defensa principal cu ta Senche. Senche meimei tereno hañando Dairon. Dairon subiendo, ganando, pasando e bala sin ekipa Nathan Emerenciano riba e parti derecho riba e veld. Nathan subiendo, buscando e teritorio. Bala largo, corta sin nan pa Herbie Obispo. Herbie cambiando e bala di un bando pa otro sin eki necha sin ekipa ATC. ATC meimei tereno hañando Anthony. Anthony ta domina. Anthony ta cana kap. Anthony ta perde bala pero recupera sin ekipa e defensa central. Ekipo di ATC bala ku ta wòrdu rechasá te den bòbi siniki di e portero di ekipo di Vitesse ku ta Royer. Bala seka saf na Temperenciano akinan hañando Dairon. Dairon ta kita un fo'i su kurpa bala muchu largu di dala siniki bala meimei akinan buskando Viali. Viali tin ku bai bèk ta kari bala Ahmed kuné buskando Herbie kitando e bala siniki nèchi fo'i Ahmed pasando e bala pa Satellite na banda Bradley un dos bala muchu duru muchu duru. Viali no ta logra yega e bala ei, pero mi ta kere ku ta Viali so kualke hungadó ta yega einan. Nos tin e promé minütnan sigur sigur di e wega aki. Kuater minüt i bai bayendo wega ta sero sero. Abo ku ta skucha nos i abo ku ta mira nos. E narashon ku Dazon a tene den bo kurason, si bo skuch'é ta meskos ku bo mir'é. Ta meskos ku bo ta sinta den stadion aki huntu ku nos. Riba Facebook abo ku ta bisa ta wak kompañá nos. Share, share pa asina ki bo amigunan tambe haña chèns di mira. Share pa asina ki bai rònt mundu. Nos tin un sake di banda na fabor di e ekipo di Vitesse. Bala di kop, bala saká di kabes akinan dor di Cooks. Nathan Emerenciana sakando e sake di banda na fabor di e ekipo di Vitesse. Bala seka Dairon. Dairon ta wòrdu derumba dje atras pero nan ta bisa sigui numa. Voordeel. Wing Chun Swan kambiando e bala di banda buskando Sentje. Sentje. Bala sinigi meimei. Bala mucho kortico. Domina pa Anthony. Anthony isa Karawak. Viali den buraco. Esaki ta oportunidad di gol. Royer ta trece salvacion. Pero bunita pase sinigi. Meimei tereno. Bala domina pa Ahmed. Buscando sinigi nan Romeo. Bala na banda. Giovanni Yanga na careda. Giovanni Yanga ta yega e bala. E ta isa Karawak. E ta haña Nicolas meimei. Bala cu ta cruza. Nicolas ta tende bala den keto bay. Nicolas a kita Bradley fo'i su kurpa. Nicolas ke bala, e ta lastra! Gio Yanga! Toon mi ta bisa bo! Defensa para kla kla einan pa defende su kos. Julimar Stati, Julimar Stati ku un sliding velos asina ki pa saka e bala fo'i den gol paso ya kaba Erickson Kuksa ta vensi komo portero riba tiro di Gio Yanga. Nan ta dunando tur tur ku tin mi ta bisa bo awe. Ambos ekipo hañando oportunidatnan. Bala cruza akinan. Nechi bala. Mei mei. Cabezazo di Bradley. Nicolas ta kita. Busca. Nicolas ketu bai. Perdiendo bala akinan cu Satalaya. Satalaya ta bin bek den contraataque. Hayando Bradley mei mei. Buscando un dos cu Viali. Viali ta domina. Isa Karawak. Cana ke bala. Kita un fo'i su curpa. Kita dos fo'i su curpa. Kita tres fo'i su curpa. Manda na bay cumpra pan sin seng. Pero e ta perde bala al final asinan cu Nicolas. Nathan pasando pa Dairon. Dairon ta isa kara wak meimei tereno. Largu. Buskando aki na Ahmed, pero no, Erickson Cooks asina ki ta rechasa. Kita e bala asina ki fasilmente pa ekipa di ATC. Bala seka Satalaya. Satalaya, bala largu. Akinan buskando su kompañé. Bala meimei tereno pa Anthony. Anthony buskando Adelina. Muchu duru. Muchu duru. Bala ku ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Nos tin ku bisa e promé minütnan ke sigur sigur ambos ekipo haña chènsnan asina ekipa por pika bai dilanti pero ketu bai wega sero sero i ambos ekipo mustrando tòg ku a bin ponga futbòl awe e futbòl ta nèchi ambos ekipo tokando sigur sigur algu pa bo disfrutá di dje. Normalmente nos lo por invitá bo bin stadion pero e biaha ku un por. Ki men sinta wak nos na kas numa of sende radio, skucha nos. Bala ki nan mei treno. Bautista, no. Rechasá. Wing Chun Swan ta bin pa dominá. Bala ku ta bai lag'é pasa di Nathan ta rekuperá. Nathan Emerenciana ta hisa kara wak pero e tin tereno pa kana. E ta kana tambe. Tiki tiki hayando Dairon meimei tereno. Dairon ta hisa kara wak. Bala ku ta dal den pia Satalia, Satalaya ta sakia bala na banda bira sakia di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Ey tene Mereciana, bala saka, Yano Ahmed. Bala ku ta sali na banda bira no sakia di banda na fabor di ekipo di ATC. E bala ta slip. Sigur sigur. Bradley, Bradley buscando Viali, Viali ta domina, hañando Satalaya meimei tereno, Satalaya kitando un, kitando dos, pero bala ta bay lag'e, ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Sake di banda. Nathan sacando bek a siniknan pa defensa. Wing Chung Swan buscando kinan Sentje. Sentje, capitan di ekipo di Vitesse. Sentje na banda, Ayanda Bautista. Bautista no ta domina y e bala ta bay lag'e. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di ATC. Mina Bjorn ta bay recupera esaki pa sake. Bjorn Cecilia. Un saludo tambe pa nos oyentenan sintá siniki klabá na Oriental Bar i na Tera Kòrá. Bjorn ke saki. Bjorn ta saka buskando bala di Copa Romeo. Sake di banda. Otra bes na fabor di ekipo di Vitesse. Ta kere pa ambos ekipo ta basa un tiki, basa un tempo a pasa prome ku nan ta mira akshon atrobe, pero. All by all, nos tur ta nos tur ta contento cu di un otro, di un forma of otro, nos ta haña chens di mira futbol atrobe. Kisas sin publico, pero ban wak kico por trece cambio den esaki, pasobra tur cos ta posibel, basta bo kere. Adelina, tras di e bala, ta pone e bala abou pa un tiro liber. Sacando kinan mei mei di tur dos hungadó ku ta Statie, Statie buscando kinan Bradley, Bradley ta hisa cara wak, e ta bai laga un, Bradley bai laga dos y nan ta saké, esaki e zona mi ta bisa bo te den stadion, esaki normalmente bo ta bisa ta un hungada di karchi gel y si, amos ta saké, amos ta saké y Nathan Emerenciana, Nathan Emerenciana no ta fis di un karchi. Nathan Emerenciana ta haña karchi gel. Asina ki Bradley ta keda drumi abou, su kompañero na mesa duna e tratamentu. I Amos ta kombersá. Ma wak ku Bradley ta lanta, no, Bradley a lanta, e ta okey. Tras di e bala, Satalaya ku su pia links. Cobrando e tiro liber na fabor di ekipo di ATC. Nada un cambia ku ultimo partido. Un bala di Bons prome ku e keeper ta peliger. Bo ta mira ei. Akinan, dominá pa Anthony. Rechasá Sinike pa Romeo. Dairon. Dairon ta isa largu. Buskando akinan Giovanni Yanga. Giovanni no ta kòp, Herbie ta bula bai laira, pero na lugar di kòp bala e ta kòp Giovanni akinan. Giovanni drumi abou awor ku un tiki dolor di kabes, bo mester sa kiko ta por yuda. Tiki awa mes awor basha riba e kabes e sigui. Ora bo kabes ta hasi dolor ta asina. Dairon tras e bala, mesora sinti ku un tiru liber. Bo tin Bautista tras de bala. Mi ta bisa bo, na den e tipo di partidonan aki ku e manera ku e vèlt ta, un tiru riba gol strak no ta malu. Akinan bo ta mira e e no. Bo ta mira bala ta keda un tiki lòs, Ahmed ta hisa pia nan pero ta bira tiru liber na fabor di ekipo di ATC. Manera mi ta splika, awe e manera ku e vèlt ta, ora e bala bòns e ta kambia direkshon. Ta bon pa ora e E hungadornan ku ta bai tira tiro liber, nan dis dale un tiki sneaky like e bons prome ku e keeper, anto tur keeper sneaky ta bai tin problema ku esei sigur sigur. Bjorn Cecilia pa ekipo di ATC den parti defensivo, hañando sneaky su kompañer Herbie, Herbie, bala largu, kambiando di bando, pero do Nicolas ta domina, Satalaya ta bin roba, Satalaya ketu bai ku e bala, ta haña un pushá den lomba i mesora refri Amos Melan ta pita, ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di ATC, na momento ku Nicolas. Nan yuda, no por yuda. E arbitro a mir'é, e ta bira un tiro liber. Austin tras de bala. Bradley, Bradley hañando Statie. Statie memey tereno pa Anthony. Anthony cambiando e bala de banda pa Siniki pa Bjorn, Cecilia hañando Adelaya. Sa Adelina. Nan ta bisa mi mesora drecha kinan boso tin Satalaya Adelina ok. So dje Adelina ta hungando den posishon ku mi tin kustumber mira e hunga aki. Si, ta hungando riba un rechtsbuiten ei, algu nobo pa Adelina. Pero ta bon pa ora bo tin hungadónan asina ku ta, bo sa, bo por pone nan unda ku ta. Bala Sinigan domina. Ahmed ta hisa Karawak. Hañando Statie na otro banda. Statie. Statie. Drentando dieseis di ekipo di ATC. No, e ta sali. Ah, bula. Bala Siniki. Bautista ta kop. Mi ta bisa bo e bala e ta slip. Kaminda Erickson Cooks. Sigur sigur ta trese salbashon. Adelina ta kita un fo'i su kurpa. Hañando Anthony meimei tereno. Anthony ta kap. Bin bek. Kap. Dos. Tres. Anthony! Peliger. Kaminda Herbie ta manda un bai kumpra pan sin sèn den chikit ei. Anthony pa Bjorn Cecilia. Bjorn kamiando e bala siniki hañando Statie. Statie di un banda pa otro pa Bradley. Bradley dominando pa ekipo di ATC hañando Viali. Viali ku un pusha den lomba pero ketu bai ku e bala den dominio. Viali. Kaminda e bala ta dal den Ahmed i ta bira. Un no, bala ta dal bek den fiya di manera mi ta mira aki, pasobra amos a mira algo ku mi mira aki. Sigur sigur, pero bala ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Vega ketu bai sero sero. Nos ta na diesinku minüt. Bala saka sinigi na pa Nathan Mereciano. Ayando Wing Chun Swan. Wing Chun. Bala sinigi rechasa. Manera di bisa awe e cosa no ta fácil. E bala ta slip kita bai for di bo pia. No masha fácil mes. Nicolas tras e bala. Nicolas sacando e bala sin ayando Nathan de Merenciana. Nathan te isa Karawak. Volta e bala di un banda pa otro. Pa Bautista, don por domina. Bala ku ta sali na banda, bira un saki di banda na fabor di ekipo di ATC. Esaki ta di kuater wega di rond shete di kampionato ku no a eksistí aña aki. Bala sin na meimei tereno. Domina pa Bautista. Bautista tin ku isa Karawak. E ta isa Karawak. Pasando bala muchu duru pa su kompañé i Erickson Cooks. Cooks, portero, ta sali trankil asina aki. Pone bala abou pa Statie. Statie pa Bradley. Muchu duru. Bala ku ta sali na banda. Na fabor di ekipo di Vitesse. Riba e teritorio di e ekipo di ATC. Nicolas. Sake, Romeo. Bala ku ta bula bai lag'é. Bala dominá ki na sinti pa Luciano. Den laira, Statie ta kòp, dominá pa Ahmed, Ahmed tin ku tira, Statie ta blòk City. Bala largu, saká, tras e bala ta Safnat, Safnat ta kòp, un, dos, Safnat. Adelina ta dominá promé ku Safnat aki. Oportunidat pa ekipo di ATC. Pasando bala pa Luciano ta tira! Na banda, na banda! Pero Safnat komo defensa, ban serio si homo. Si bin pa wak futbòl tipo di fout na sinti ki no wak hasi. Paso si e lo, si ATC lo hinka gol awor ei, e ta da riba nòmber di Safnat. Emerenciano ku sigur sigur einan bo no mag faya. Pero nos tur ta hende mensen. Ban, bala pa Dairon, domina pa Gio. Kita pa Herbie Obispo. Bala ku ta dal den, no, uh, Amos ta bisa gestrekt been di Herbie. Ke men, uh, ora ei e ta bira siniki sigur sigur un tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse. Romeo ta pone bala abou pa Bautista saka pa ekipo di Vitesse. Bautista ta isa Karawak. Bala largu, largu, buskando Gio, di kòp pa Statie. Bala siniki ku ta kai serka Nicolas. Nicolas ta dominá, ketu bai pa ekipo di Vitesse. Nicolas ke bala den pia yanda Bautista. Bautista ta isa Karawak, e tin ku tira. Bjorn ta rechasá e bala, bala ku ta sali na banda birando un sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Nos tin ku bisa den e minütnan ku ta bayendo aki, tòg bo ta mira ku Vitesse ta drumi mas riba e banda di ATC ku ATC riba e banda di Vitesse. Dominá pa Gio. Gio ta buska un di kap, ketu bai ku e bala den pia, Gio ta kap, bala kita akinan. Mesora seka Luciano, Luciano tin ku isa kara wak Viali, e ta isa kara wak Viali tambe, Royer ta faya, Viali ta kita, Royer ta tene! I kiko ta bira? Den dje seis a penalti? Ban wak kiko ta bira. E ta pone pafó. Mi ke sa nos mester var homo. Tipo di kosnan aki ta var so pa yuda nos. Ta var so pa yuda nos. Ta var so pa yuda nos paso na mi parecer ami por bisa bo por ta e koi ta bai muchu lia tambe nan ta kore bip bip zup in awa mi no por wak pero na mi parecer e ta ta den dje seis. Pero Roger akinan completamente, manera mi ta bisa, e bala ora e bounce e ta desvia. Miyon bo para ketu y warda, pero ainan sigur sigur un bon pase di Luciano. Den replay nos a mira e bala ta riba liña net net, ke men Amos tin wou y Aguila ku ta mira net net na e momento ku Roger Roger ta dal tene man di Viali. Tene man, kor bon, no pidi man, tene man. Roger den gol. El a haña un karchi hel pa e sosé esei sí. Roger a wòrdu kastigá pa tene man Viali einan. Tras di e bala nos tin Anthony. Anthony ta tira! Bala lastrá pero rechasá sin ekipa Dairon. Bradley mesora. Bradley ta kap, bin bek. Bradley ta bai full back. Ayanda ki na mei mei tereno Cooks. Cooks ta subi. Cooks ta pasa Anthony! Sentje! Anthony! Anthony! Ta tira! Bala ku ta wòrdu saká pa Royer ta bira un tiru di skina na fabor di ekipo di ATC. Tin ku bisa bo e wega ta e wega ta e wega ta ansioso homber ta mi papia mi mester a papia pa ATC subi e tereno di e Vitesse mi ta bisa bo. Menshoná bo ta menshoné anto nan ta kuminsá hunga. E muchanan di e bario di Tera Kòrá. Un kos straño aki Bradley ta kore links pa rechts buskando e bala. Mi no sa ku kila bai hasi promé pero por ta un saki lo mira pa bala einan. Bon motibu, bon bon asina aki pa nos tin tòg mi ta kere bal yònges nan ta malu amo. E mucha domingo asina aki kisas ta algu ku mirando tòg e distansha ku tin den stadion duna kada ekipo dos hende èkstra ku por drenta komo bal yòngen. Aki nan batendé promé. Na unda? Na Bos di Boneiru. E narashon ku ta sona tende bo kombershon. Bala! Largu! Di kòp pa Safnat. Bala ku ta kai seka Bjorn! Bjorn! Altu! Leu! Hasiendo propaganda. Fásil, fásil. Bo ta mira ku e portero Royer no tin niun klase di purá. E ta tuma su tempu. Akinan nos tin e fenomeno ku bo ta bisa bo ta hunga kontra bientu òf ku bientu. Awe nochi mi ta bisa bo no tin bientu. Men para ketu. Palunan ta para ketu ketu. Men kual banda ku bo hunga te banda bo tin ku hunga. Ken bo bai spera riba di dos mitar bo tin chèns di kai chikita. Miyon bo pura Roger. Awe nochi bo ta mirando e partido entre ATC e ekipo di Vitesse. Wega ketu bai na sero. 22 minuut. Abo ku ta skucha nos i abo ku ta mira nos. Abo ku ta mira nos, kòrda share. Dairon buskando Bautista. Bautista ta dominá, pero bala ta dal den man. Asina ki di Bjorn Cicilia y ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse. Tras di e bala Safnat, Safnat, Gio, Yanga ta kap bin meimei. Kambia bala di un banda pa otro, kita asina ki pa Viali. Viali ku trankilidat ta kita un fo'i su kurpa. Pasando kinan, meimei kinan pa Cooks, Cooks na kareda, Cooks na kareda, pasando tres un a do, Cooks pasando di kuater, no, Anthony einan, nan ta derumb'é, ta bira un tiru liber. Mi tin ku bisa bo tene ketu, para e bala kita un tiru liber na un lugar peligroso. Mi ke kant'é promé ku promé ku ora, pero sigur sigur esaki ta algu ku bo tin ku bai tene kuenta kuné. Tras di e bala, Viale Cornelia, el a stèl'e òp kaba, bisa, Ami ke esaki, dunami un chèns, dunami un pit. Piuit! Put put. Viale tras di e bala. I Roger preparando sinigi. Royer ta para. Viale ku e bala ku konfiansa hoy naf. Viale, kana. Un, dos, tiru! Uh. Bon tiru. Tiki mas hoek, lo ba mas trempan. Saludo specialmente pa mi hende na ya na Aruba amo. Minti no di isa cara wak entra riba Facebook pa mi sa cu nan tey. Pasobra mi sa cu nan ta claba semper manera un bolo y nan. Bala siña pa Nathan buscando Dairon mey mey. Tereno. Dairon hayando ki nan Romeo. Romeo cu ta caba y laga Adelina. Pasando ki nan bala na banda. E e rechasa pa Staci. Bala cu ta seca Ahmed. Domina ki nan pa Adelina. Adelina no por tene bala. Ke yega bala cu yega seca Safnat. Safnat pa Romeo. Romeo. Ketu bai ke bala den pia. Nechi asina ki kita pa Adelina, pero bala ku ta kai ketu bai serka Nathan Emerenciana. Nathan ta kita bai meimei tereno, kita bai riba su rèks atrobe, pasando kinan Satalaya. Nathan ke bala ketu bai den pia, pasando, buskando Nicolas, bala muchu duru. Bala ku ta sali na liña di gol i ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di ATC. 25 minuut. Wega ketu bai 0 0 pa abo ku ta skucha nos i bai drenta den nos sintonia. Bala pa Bradley. Bala siniki di skop mei mei. Ahmed ku Bradley. Bradley tin ku kita bai links. Pase bala siniki nan. Bala muchu poko poko. Statsi ta kita. Statsi na kareda pero Nathan di Mercianda ta domina. Nathan bayando bek Wing Chun. Wing Chun bai bek full seka su portero Royer. Royer, isando kara wada Seintje. Seintje pa Safnat Emerenciana. Safnat meimei tereno, hayando Romeo. Romeo subiendo riba e teritorio. Di ATC, bala cruzá di banda, dominá pa Nicolas. Nicolas ke bala. Nicolas a hisa cara, bin mei mei, hañando, un, dos, Romeo, Romeo ku ta dominá, bala pa Nicolas, kai seka Herbie, Herbie ta dominá, bala ku ta bai bek seka Safnat. Pronando preshon riba ekipo di ATC, akinan Bautista. Bala kita netjes iniginan pa Bjorn, keto bai Safnat ke bala den pia. Ta bai bek seka Sentje. Sentje. Buscando Wing Chun. Wing Chun cambiando de bala sneaky nan. Buscando Nathan. Nathan ta isa cara. Buscando de cambia pa banda, pero domina pa Anthony me terreno. Kinan, Anthony, hallando Luciano. Luciano, isa cara Karawak. Den contraataque. Sigur, bayendo. Cooks, Royer ta rechazá. Royer ta rechazá. Lo cual como te mirando awor aki, equipo di ATC na momento di Omschakeling mei mei tereno ta keda un buraco mucho bashi. No tin aansluiting. E defensa mester sali y yega hopi mas cerca pa asina ki kibra e atake asina ki di Vitesse. Asina Vitesse haña e chance y oportunidad pa domina den medio campo riba ekipo di ATC. Aki nan un sigur sigur un tiro liber na fabor di ekipo di ATC. Na momento cu Safnat Ta drenta un poko duro einan. Ta Romeo, un einan dos. Awor dja leu esei tur dos si ta mustra mi un ko, mi un ko. Cooks tras di bala. Cooks. Bala cruza. Weg de bal. Seca Romeo. Cooks ta boli domina. Isa Karawak. Cruza. Laga e bala sin ki bai pa Adelina. Ata ki nan ta domina Satalaya. Satalaya tin ku Isa Karawak. Uy, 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 Adelina, Adelina. Por qué, papá? Dime. Dime, Adelina, por qué? Bala sin aki. Ku Adelina ta haña manera ta hasi den te blachi, haña oportunidat pa kanti pia i kabala den gol ta pasa esaki riba gol. Den un diskushon akinan entre hungadónan ku amos mi ta kere nan ta pidiendo einan pa offside. Pero lokual ku ta pasa ta no lubida tin linesman, tin refri i lokual ku nan bisa ta ultimo palabra. Bo por diskutí djawe te mañana riba un gato ku a pasa kaba pero chèns haña karchi so bo tin. Sí, mi ta papia di experiencia. Sí, ma mi, mi, mi tin ku kontestá mi mes. Mi, mi tin komentarista, mi tin Randy tambe, ku mi mete kombersá aki den. Mi manda mi bo keda keto asina aki, pone bala, sigui hunga. Keto bai wega sero sero. Ambos ekipo tòg poniendo bal abou, hungando futbòl awenochi. Sigur sigur menos no di niun di dos banda bo no ta mira batimento di bala aki, tur dos ta tene bal abou, trata na sali hungando futbòl. Tanto ekipo di Vitesse bo ta mira tambe ta saka e bala, gewoon hungando la hungando kòrtiku purba modo di hasi for di e opbou i tambe e ekipo di ATC. Manera mi ta manera bo ta mira aki bala saka kòrtiku pa Winchun. Winchun. Bala largo buscando Ahmed na careda. Bon bala kinan. Staci tin cu corta. E ta corta. Bala cu ta sali na banda birando un saque di banda na favor di equipo di Vitesse. Akinan Nicolas ta laga e bala pa Nathan Emerenciano bin saquele. Nathan tras e bala, sakia di man, buscando Nicolas. Y nan tin un pushamento, un tenimento di Satalaya riba Nicolas y ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse. Riba e parti derechi di e veld, aki nan cerca cerca di publico na stadion, no wara, publico no, cerca cerca di e stoelnan, so publico no tin. Bala cerca Romeo, Romeo ta hisa cara wak, tiro, rechasa pa Cooks aki nan. Y amos ta fluit. Paso nos tin uh, Royer, e portero di Vitesse, drumi abou. Y ta pidi asistencia. Ta pidi asistencia. Nos ta pasa sin ekipo mi comentarista awe Naftali. Naftali, como te mira wega te inda? Sí, manera bo ta mira, e wega ta bai ambos banda manera bo ta bisa. Um, Vitesse tambe ta atacando den kuminsamentu. ATC ta contesta cu un par di atake peligroso en berdad awo y casi un chance di Adelina dilanti bala bay alto ariba riba e gol. Pero ya, ban wak ki ta pasa awor aki. Nos tin un lesion di e keeper, mi mi ta mira. Tin algo cu mi tende bo bisa hoy cu na mi parecer ta ta importante. Di mes e oyentenan ta scuche. Na momento cu portero ta bira ultimo homber y e ta fouleo un ado den posicion di hinca gol pafoi pafoi dieseis. Pafo di dieseis, Kiko korekto. esa? Ya, segun mi ta un karchi kòrá. Mi no tin ku wak den buki pa sigur. No, pasobra mi ta sigur Den mi ta buki gaña kiko? bo. Den Bijbel? Ya, den e regelnan. Pero segun mi, man, si No. e keeper sali pafó di dieseis, ya. Mi, mi tambe ta di akuerdo. Ta p'esei mi ta puntra Si bo el a na pasa Filipo. No pafó. mester bisa buki, pero mi ta kere a base di futbolista, si n'e momento ku e portero sali pafó di dieseis, anto einan Laga nos ta franco, tur hende ta mira bisto si Royer no lo a tene Vialli wega lo ta ta un sero awor aki. Correcto, correcto, correcto. Esey ta 100%. Sí, sí. Paso Vialli, paso el a, ke ta pasa Royer a sali, e bala bañ'é, manera cu nos ta bisa paso e bala ta cue un speed straño y movecion straño na e momento ke bons riba e tereno manera ke ta moa asina aki, ora e bala bañ'é e unico medida ke ta tin pa para Vialli ta tene. El a tene tambe y na momento eynan un karchi hel mi ta kere Vitesse a sali di suerte einan. Di suelto, di suelto, paso pa bo ta duna bo ta duna un karchi paso overtreding e ta, pero e momento ei ta kòrá. Si, mi ta, nos wak kon mi ta e di ta sigui. akuerdo. Ban wak ku esaki ta sigui desaroyá awe nochi sigur sigur te na momentonan ki Vitesse i ATC dunando bataya den stadion. Bunita siniki pa bosnan mira na kas. Wega ta sigui. Herbie Obispo seka. Adelina. Adelina. Adelina bin bek pa Obispo. Obispo, allá no me mete terreno Cooks. Cooks, largo. No, pero esaki bo ta mira e caba adelanta. Luciano den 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 offside. Esaki no sa yen nomber na nobo pa nara na Bonaire aki. No sa ta tin yu Luciano prome homber. Esaki ta prome Luciano ku mi ta hasi nara na nomber. Ora mi ta pensa riba Luciano e na mi gani ice cream aki homber. Nicolas. Buscando Satalaya, saca e bala di banda. Nicolas y Nathan busca, Nicolas buscando por ahí Ahmed. Ahmed. Nathan de Merenciana, saque di banda na favor di equipo di Vitesse. Nathan buscando Gio, kita na pa Cooks, kita back pa Cooks, Cooks di bala den pia. Te isa Karawak, ayando Luciano. Luciano, keto bai ta visita un necha sin kilo cual ku no sta draai si. Amos ta buska mondi duna e voordeel for esaki, pero no ta tin voordeel pa duna. Wel ta di pone bala abou, bisa tiro liber na fabor di ekipo di ATC. Mei mei riba middenlijn. Tras e bala, nos tin Bradley. Bradley buscando aki na Viali. Viali cu no por domina rechazo di Nathan de Merenciana. Bala si kop. Tiro di Satalaya. Pero bala cu ta bay na banda. Nos a mira un cambio aki. No Viali ta haña. Viali ta haña karchi geel. Viali ta hasi ta un cambio aki nan. Un cambio ku un cambio ku mi mes no ta comprende. Ta saka Viali y ta hinka Tutu Frans, pero Viali pa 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 mi na mi parecer pa bo saka Viali bo mester mester tin leccion awor aki. Si, mi ta kere mi ta comprende ke mester pidi cambio mi ta kere un leccion lo a cay den pasobra sigur sigur Viali dunando tremendo futbol te ainda mane mi ta bisa riba dje e foul a wordo comete cu na mi parecer mester ta un karchi cora. Pinalte no tabata ta esey si nos bo bisa pa medio di var boneriano. Bala saka akinan, Win Chun Swan. Ayano Sanchez. Sanchez. Pasando e bala pa Bautista. Bautista den un toke. Bala ku ta kai seka Gio. Gio ke bala ketu bai den su pia, ta perdiendo e bala kinan ku Cooks. Cooks buscando Tutu. Rechaso pa Nathan Emerenciana, di kop pa Sanchez. Bala ku ta bin akinan di Cooks, kambiando e bala di un banda, buskando Satelaya. Bala ta bon straño, Satelaya ta tene aden. Isakara, hañando Tutu Frans pa su promé toke. Bai pa Bradley. Bradley ta kita un fo'i su kurpa, pero Ahmed ta pasa e bala mesora pa Gio Yanga. Gio ta Isakara wak. E tin ku wak. Tambos banda. Nos ta gana aki kuater kontra kuater. Bala nèchi filtrá. Seka Ahmed. Seka Ahmed a stòp di kore einan. No, mi ta kere Rosé ya caba einan. Einan tin bia bo sa, e cosa na manera ora bo sa bo auto ta bai asina bo ta duna gas cosa tu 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 tu. Anto e ta bai mas amo gasolina e bai laga hoy. Paso un ta speed no, paso na speed e por agora yega e bala ainda. Bradley, sake di banda, sacando asina buscando esey ka Obispo. Herbie, bala largo. Ko filtra asina ke pa Winchun. Bala ku ta wòrdu di kòp saka na banda. Mira un sake di banda na fabor di e ekipo di Vitesse. Nicolas sacando Herbie ku otro cabezazo. Mirando un sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Mira si niki bonita pase si niki na di Arelis di 4 di 4 refre nochi den stadion di Kralendijk Nathan Emerenciana. Sake. Buscando Dairon. Bradley ta weg. Adelina ta domina. Buscando Luciano. Luciano ke ta bai ke bala den pia. Riba speed. Ayando ke na Tutu Frans. Tutu den offside. E ta den offside. Si, mi tambe ta tin duda hoy ke ta den offside of no. Naturalmente. Einan bo tin Benjamin Enriquez. Atento. Awor Luciano laga e bala bai un tiki mas trempa mi ta bisa bo. Ke speed ku Tutu tin. Ta buska nan tin ku mi busk'é. Kisas nan mester di un lef di AB 27 mes. Para ketu. Bala mi mei tereno ku nan seka Wing Chun den parti defensivo. Wing Chun hañando Dairon. Dairon ku ta kita un. Bai yendo na banda hañando Safnat. Safnat subiendo riba e banda robes. Akinan di e di vèlt. Seka Ahmed, Ahmed bayendo bek pa Safmat y Safnat bayendo bek pa Senche den parti defensivo. Senche cambiando e bala pone mei mei tereno asina den circulo pa Romeo. Romeo cu ta hera bala por completo pero nechi por ta esey un skein. Asina kita pa Bautista. Bjorn ta drenta. Romeo ta trata na domina. Bala cu ta bay na banda Adelina. Bala mei tereno Ahmed ta bin domina trankil. Sigui pa Anthony. Anthony ta tene y ta bira mesora un tiro. Liber na fabor di e ekipo di Vitesse. Romeo ka bin ke skeinan, bo sa, skeinan di Covid 19. Oita, lokual ku tin bo tin ku dal, ruman. Si bo no den forma ku bo tin kustumber, ta asina ki nos ta hunga awe. Bala mei tereno. Wing Chun, rechaso. A meta kore pero weg de bal seka Herbie. Bala ku ta kai seka Adelina. Adelina ketu bai ta Isakar ayando Luciano. Luciano ku ta un foi su kurpa. Luciano kita dos foi su kurpa. Te Isakar awak. Buskando en ta ayando kompañé. Dan ta tarde e aansluiting atrobe mi ta bisa bo di middenveld akinan seka ATC ta laga un tiki desea pero Luciano sigur sigur moviendo bon den parti delantero tenendo e bala bon pa ekipo di ATC. Bradley, bala ta era. Nicolas, bala pa al pase. Otro mal pase, pero akinan Tutu si, Tutu si, Tutu no por ayuda, pero e ta bai ke pia akinan di Romeo. E abo ta wak ku ta bisa, hòmber ta dikon nan no por domina. E no ta mesmu fásil. E vèlt awe e bala ta keda mua, e vèlt ta mua, e ta e ta difísil pa e hungadónan por tin e bal bòi di dominio. Mira otro saki di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Wega ku ta ketu bai sero sero. Abo ku ta skucha nos e narashon ku ta sona te den bo kurason. Sigur sigur. Un saludo tambe pa Hubert, Hubert Cecilia. Weg de bal zeka Bjorn kinan Cooks ku ta tene bala den. Hubert zei sa bon bon ku Naftali a bin sinta banda di mi aki pa un motibu. Bala sini kinan den kareda. Safnat! Bala! Un, dos! Pero no, Bjorn, Bjorn ta ei. Bjorn ta trankil. No dale bala largu mi yu. Ta purba e bala largu tòg i bo ta mira e resultado. Bala ku ta kai kinan seka Statie. Statie ta bai bèk seka Bjorn. Bjorn, Isa Karawak, kambiando e bala di un banda pa otro. Esaki bunita pase. Bala ku ta kai seka Bradley. Bradley ku tres, kuater kompañé. Ta pas'é tambe pa Tutu. Bala ku ta wòrdu siniki herá. I Nathan ta pasa e bala siniki pa su defensa. Wing Chun Swan. Wing Chun subiendo riba e teritorio. Hayando Gio Yanga. Bala no no por dominá. Ta bayendo na banda ku Herbie. Gio ta pasa e bala pa Nicolas. Nicolas sin ku tira. Duna e bala pa Dairon. Bala kinan. Ahmed y weg de bal pa Bjorn Cecilia. Weg de bal pa Bjorn Cecilia. Mi tin ku bisa bo esei ta ta un par di toke bunita si ni ke seki ekipo di Vitesse pero ku no por a kristalisa. Ta kere hecho tambe na e momento ku. Yanga pasa e bala sinikinan pa Nicolas. Nicolas ta riba su pia robes. Sas no ta su pia favorito, pero tin bia ta tira bo tin ku tira. Wak e bala ta hasi. Bala seka Winchun. Winchun. Ayana sin Dairon. Dairon ku ta bira. Bai meimei tereno. Dairon ku schijnbeweging. Dairon. Ayana kinan Bautista. Bautista. E bala den su pia. Buscando Dairon. Bala mucho alto, mucho largo. Bisabo, e tipo di bala na tira riba gol nan ta bira peligro pa tur e porteronan weno mi ta bisabo. E e mi ta kere e hungadónan mes no ta realisá ainda ku awe ta un bon dia pa bo por tira. No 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 Cooks esaki si no. Esaki no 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 na Boneiru niun kaminda na mundu. Bo tin ku para e bala ketu no ruman. Nechi, asina. Mesun pase ta bon. Ban, Cooks, pa Bradley. Bradley, meimei tereno pa Satalaya. Satalaya ta isa Karawak. Hañando kinan Tutu Frans. Bala dominá. Kita pa Dairon. Bala ku ta kai serka Nicolas di ekipo di Vitesse. Kita siniknan pa Byron, Satalaya. Byron, buskando kinan Bradley. Bradley ku ta dominá na liña. Bradley subiendo teritorio di ATC. Pasando e bala pa Byron. Byron pa Tutu Frans. Tutu pa Byron. Un, dos. Bala muchu largu. Kita kinan pa Nathan. Nathan hañando siniki Dairon. Dairon ta kap, kita e otro banda, buscando kinan Bautista ku bala, malu pasa. Momento ku Tutu Frans, no intencionalmente, a mishi ku Nathan su enkel, y Nathan ta bisa tin un tiki dolor aki. Nos ta yegando na 41 di mei, minuut 41 di mei kinan wega keto bai 0 0, 0 0. Ambos ekipo dunando mustrando futbol akinan. Ambos ekipo tambe ku oportunidatnan. Kinan nos ta mira Nathan Emerenciano hayando tratamento mediko. P'e ekipo di Vitesse. Mientras tanto nos ta warando p'e sake di banda na fabor di ekipo di ATC. Esaki ta e momento pa Tony Tutu Frans na na kareda mi ta bisa bo. Saki e bala i kambia di banda pasobra Nathan tin ku sali i pone Tutu na kareda. Bjorn Cecilia tras di bala asina ki bai ser sake di banda na fabor di ekipo di ATC. Bjorn sake bala asina ki trankil pa Herbie Obispo. Herbie buscando Adelina. Asina ki nan bai Adelina kitando e tin ku laga bai. Bala mal pasá, bala ku ta kai wordo filtrá sin di ke mei tereno pa Dairon. Dairon, bala largu, haltu, buskando kinan Hamed, bala ku ta dominá i akinan, kiko, nada. Mi ta bisa bo e tereno i e bòns di bala ta pone hopi hende kai den konfushon awe. Bradley, riba e parti robes, bai asina ki Tutu Frans abri pia, basa bala asina ki pa Winchun. Minchun bayendo bek pa su portero Royer. Bala sinti ki bai bek pa Sentje. Mientras tanto ku Nathan a drenta bek den tereno. Bala pa Minchun. Bek pa Royer. Royer ta domina. Bala nechi filtra seka Romeo. Yes, bala ku ta yega seka Yanga, pero akinan mi ta bisa bo. Cooks a saka. Nan ta pone mi pensa ke bala tabata offside si of no. Na mi parecer e tabata offside, pero aparentemente na mi referee no a mir'é, no ta konta. Chio Yanga, bayendo bai laga Bradley kinan. Chio tin ku krusa, Chio ta krusa si, pero mi sa pa ken. Pasobra mi no ta tin niun hende, niun hende patras di vèlt. Tur hende ta ta den vèlt. Nos ta yegando minütnan final di e promé promé mitar. 44 minüt i mei. Wega ketu bai sero sero. Bala kinan seke Herbie. Anthony, Anthony ta perde bala. Bala cruzá, Sanchez ta dominá, Gio Cooks ta trece salvacion. Cooks cu tremendo, despues que bala ta baña Statie, ta Statie por completo. Akinan ta un mishimentu, un briomentu, un kos einan. Mi ta bisa bo awe defensanan tin problema. Statie awor ku no ta mira kiko e bala ta bay hasi. Anto eigenlijk bo ta basa di mira. Komo hungadó naturalmente bo ta mira, pero bo no por kalkulá na momento ku e bala bòns ki moveshon e ta bay hasi, den ki direkshon e ta bay awe nochi mesun kos ku normal. Anto esei ta lokual ku a baña Statie awor ei, dunando oportunidat na Gio Yanga. Nicolas tras e bala, bala krusá, nèchi di dos pal, muchu altu, muchu altu akinan. Bala ku ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di ATC. Bjorn Cecilia. Sake den Adelina. Adelina ta buscando bay laga un. Bala kita nechi asiniki. Hisando. Bala kinan mei tereno pa Ahmed. Ahmed buscando. Rechazo kinan di Cooks. Bala ku ta bin seka Bradley. Bradley. Buscando Cooks mei mei. Cooks, bala largu. Buscando Luciano. Safnat ku ta rechasá bunita i nan a sinigi tresando salbashon. Wing Chun Swan ku ta kòp bala pa Bautista. Bautista biniendo bèk pa Safnat. Safnat ta hisa Karawak. Meimei tereno ayanda Bautista. Bautista buscando liña. Aki nan defendé pa Anthony. Ketu bai Bautista ke bala. Bala muchu duru filtrá sinigi nan pa Romeo. I bala ta sali na banda birando un sake di banda na fabor di ekipo di ATC. Nos un gana caba den extra minuutnan asina ki di prome mitar. Bjorn Cecilia. Bala. Seca Anthony. Anthony que dala bala mucho poco poco. Jackie si bon pa Stazi. Stazi ta isa Karawak. Bala cruza asina pa Bradley. Bradley ku ta chip pa Satalaya. Bala ku ta bailaga Satalaya. Anto Nathan Emerenciana. Pase. Statie ta dominá. No por tene bala den poder. Bala kinan. Uh. Cooks akinan. Amos ta bai saku. E ta saka un karchi akinan pa Cooks. Sí, awenochi tin dos Cooks den ekipo di ATC. Tin e portero, pero esaki ta un otro Cooks ku ta haña karchi aki. Mi wak e nomber. Hendrickson Cooks. Naftali, Hendrickson ta ruman di Erickson? No? Nan ta Henderson ku Erickson ta den son ahí sí, pero nan ta famia mi a komprondé. Aki nan tras di Bautista, Bautista y Gio, ambos cu tironan veloz, oportunidad pa Vitesse, mira mi ta kere cu ta Gio, tiro! Cooks! Cooks! Awe mi ta bisa bo, Cooks ta fuerte den gol. E ta lanta, e ta cera su moketanan tambe bisa, awe para keta kinan mucha. Aki mando yo, yo soy el capitán de ese barco. Ku sombo, tremendo salbashon, mi tin ku bisa bo, hopi bon, hopi bon. I nan na momento siniki, pa bo bai half time pèrdí un pa nada, difísil hombo. Kuk sa trese salbashon i nan pa ekipo di Vitesse, dunando tremendo prestashon e nochi kaba. Pa ekipo di ATC bou de latanan. Welcome back, Erickson Cooks. Bala sinan, Nathan! E rebala por completo. Y referee ta pita. Referee ta pita sinigi pa nos bay half time. Nos ta kla pa bay half time, pero prome ku nos bay half time, nos por bay half time sin bisa bosnan ta ken ta hasi esaki posibel. Ken ta hasi posibel pa bosnan por skucha, mira y ta hunto ku nos awenochi. Esaki ta bo kasnan komersial. Awe nochi mi ta bisa bo, ken ta hasi esaki posibel? Happy Snack Bar di Igor i Etseline. Bo mesa, kaminda tin wing, lent en sea, rib eye, tur lokual ku bo ke kome, ey bo mester bai. No Strea, kaminda bo ta kumpra i gana. No Strea, Optica Antiana, seka Indira, pasa, pasa, pasa. Kaya Grandi 21, bo sa kaba. Nos tin Free Ford Car Wash di Ford na Kaya Corona. Nos tin Malas Catering, kuminda Surinam dushi asina aki, dushi asina aki. Bo ke bo kepia, bo sa kaba, bo bami, bo nasi, bo ta bisa sey, hombo, roti para ketu yu. Eat healthy, eat fresh, eat Subway. Union Mini Market, pasa si bo compras na asina aki. Pa nada no falta bo den cas. Na Union Mini Market bo ta haña tuco. Bo mester di catering, ta yama Teo no. Ken? Teo? Unda? Ke? No, Teo's Catering. Para ketu, kompletu. Pip pip, ate paraba dilanti bo porta ei. Pip pip, ate para na airport. Pip pip, unda e ta? Ate. Orlando. Bus 27. Semper un persona ku bo por konfia den dje. Optica Class, kompletu. Type R. Ortorcha Bar Restaurant. Unda mas? Fin luna aki, bo sa caba. Ora december aki yega na su final, no rey ta goza, amo rey ta hari. Ora nos tur ta manda cos bay laira, rey ta manda cos bay sacu. Rey Fire World, bo sa, pasa cumpra seca rey, pasobra rey ta sostene un y tur. Val Green. Val Green, caminda bo sa e wc no cu ta gasta tiki awa asina aki. Pasa, einan bo tin mester cumpra. Walter Valverde, pa bo granite counter tops, amo cu autonan sa masha bunita mester, tur forma, tur style, tur bunitesa, seca, sigur sigur seca Walter Valverde bo ta ñe. Bo tin cu drecha bo djente, ay, au, djente ta haci dolor, unda, ah, uh, no, pasa, un, mil aña campaña, unda Dental Clinico Chirino, Bo falta un lus, bo sa e lusnan di solar, tur e wak e kayanan dorná. Unda mas, ey tio, ey Gerald, bo ta ei ruman? Si, ta unda? Ken? High Test, ya bo tende nomber akinan, High Test, esei ta hasi esakinan posibel. Tut tut, bo wak e outonan nobo, di unda? Na di Ackermans no, kiko? Bunita outo yu, Ford Ranger nan, ey kiko, para ketu. Unda mas bo tin mester bisa loops noops pasa nechi nechi caminda nan tin tur tipo bo bisa esini ki sa sa nan ta bisa ora ora tin bia nan ta bisa su no bisa wel ta unda nan pasa na casa Bonaire eynan nan cumpra Simon Tire Shop ayi nan situa na caminda en Buana cerca Roderick Engelhard saludos Roderick sa Rocargo Services unda cu unda di mundo tur caminda di mundo aki bo tin mester dje ta Rocargo Services ta trece pa bo. Unda mas, Multipost Toshiba pa tur bo printing worknan. Seka Karel Doma ka si bo sa kaba. Karel, hey, un saludo pa bo yafe. Bo mesa semper koopera, semper bai ku un sonrisa riba su kara i semper bai ku bon servisio. Multipost Toshiba NV. Esaki ta nos kasnan komersial ku ta hasi esaki posibel. Bo mesa, Randy ta na kaminda un beki, nos tin komentarista, nos tin naradó, nos team ta bira kompleto kompleto, doble R den stadion beki pa bo baila. Nos ta bai bin bek y un dis nos ta bek di dos di dos mitar di ATC versus Vitesse caminda wega keto bai ta sero sero. 94.7 FM. Ku henter mi alma, ku henter mi bida, asina mi ta hiba melodia den tur skina. I tur mi kosecha ta pa bo ke ta di mi, i mi por lubida di unda mi mes ta bini. Si bo mira nan a bombe trata mi hendenan. Si bo ten un dande zona por ahí ta mi hendenan. Si bo mira nan wowo chines ta mi hendenan. Rincon Boys, Cheon. Sinta den studio henter dia purba tra un otro dushi bida pero un ta tur dia ta podia mi ruman tin mas dia ku tin siman Lanta mainta hor garganta ne mi ta tende un gaita canta mi ta corda ora mi ta chikito nan ta bisa mi tate gai kita pinta canta Dios bendicione esun ku a proclame den e bida ki tin etapanan ku bon sa kiboke bo ta gozando di bo bida sinti bon di ta bo so pero falti compania. I pa fati ta bo so Bo ta gozando di bo bida El a bisa mi kisas nos lo topa un dia den bida Well. Goza di bo bida, baila den cura. Cu un biña blanco te latin marduga. Goza di bo bida, paso ta un eta. Awe bo tei mayan bonsa. Bonsa, bonsa, goza di bo bida, baila den cura. Cumbia blanco te latin marduga. Goza di bo bida, paso ta un eta. Awe bo tei mayan bonsa. Bonsa, bonsa, goza di bo bida. Goza. Ule, ule, le, le, le. Ule, ule, la. Ule, ule, le, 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 la. Ule, ule, le, le, le. Ule, ule, la. Ole, le, la. Ule, le, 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 la. Tata mi vida largo, mi que mira mi familia, mi que si algún día lo mi volve celebré. Tata mi vida largo, mi que mira mi familia, mi que si algún día lo mi volve celebré. Baila den cura. Cumbia blanco, te la de marduga. Goza di bo bida, paso ta un eta. Awe bo tei mayan bonsa, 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 goza di bo bida, baila den cura. Cumbia blanco, te la de marduga. Goza di bo bida, paso ta un eta. Awe bo tei mayan bonsa, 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 goza di bo bida. Eh, eh, eh. Ule, ule, le, le, le. Ule, ule, la. Ule, ule, le, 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 la. Grupo di Betico. Ule, ule, le, le, le. Ule, ule, la. Ule, ule, le, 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 la. No busca fout den otro, quizás ta abo mes. Tin tanto cos pa drecha y ta actua robes. Goza di bo bida, semper ta bo mes. No laga hende cambia, bo manera di chill. Goza di bo bida, baila den cura. Cumbia blanco, te latin marduga. Goza di bo bida, paso ta un eta. Awe bo tei mayan bonsa, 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 goza di bo bida, baila den cura. Cumbia blanco, te Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami ilondoloze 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 zungangishilana ilondoloze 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 zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami. Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso. Tata mana tu robe baringo. Ujana nos mando pachamando. E forza pa carga pueblo supo. O pachamanda mo forza pa mireja mi rico. Pa mi mamá mi lo sigue grande seco y mi rico. O pachamante, o pachamante, que mi su forza lo mi calle. Manda mi Remolina sigui bula. Bula, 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 bula. Anto mi lomba tene, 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 tene. Anto mi si ta come cabra, mi no ke cochino, mi ta come cabra, kete en su banda. Mucha manda pa carga mi cultura, mi ta manda pa saca Caribe rincón. Roseo. Nos ta mira te hungador Romeo Tomas con pase largo dilanti corriendo ya te hungador Nicolás pase ta mucho largo te llega te de man de portero Cooks Erickson Crooks entrega en bala awor Stasi. aki na Stasi. Bjorn. Señora Boy, Bjorn Cecilia ta recibi mei mei tereno pa e otro hungador aki nan ta Cooks. E otro Cooks, esaki ta Cooks ta entreg'é mesora un pase largo bon pa Tutu riba banda derecha atacando ekipo di ATC pero corriendo y nan e capitan Sencha ta yega prome Tutu ta skop Sencha of ta hinca pia derumba e hungador Sencha ta keda lecciona. Posa makabe aí un respet extra we pa Sencha. No momento cu bala sali bay midi aki nan Sencha no ta yega Tutu. Pero Sencha no solamente a yega Tutu, el a yega cu trankilidad y kita Tutu for di su curpa y bay den atake sin cu Tutu mester a folie pa sin ekipo pare hungada einan. Pero hopi bon Sencha for di prome mitar hungando un bon bala, sigur sigur cu hopi trankilidad den defensa de parti di ekipo di Vitesse. Cual cu bo ta mira awor tambe Randy, bo ta mira cu awe sigur no ta e dia pa bay hunga bala largo. E bala den momento cu bonds e ta cu e velocidad, no solamente cu e ta velocidad, e ta cambia di direccion tambe tin bia. Kimen mi ta kere pa e e hungadanan por move, ambos ekipo tin cu tene e bala na abao awe, trata na hunga futbol tocando mei mei tereno na banda pa asina ekipo yega na gol. Bala largo mi no ta bisa cu no por, Pero e ta un tiki mas difícil ku kustumber normal pa e dia djawe. Mira, Senchi keda un tiki lekshoná i ta bula riba e pia. Ai un trapasa ei niki riba su pia, riba su enkel links ei. Bala ta sigui drai. E ta serka Tomas, Romeo Tomas. E ta entregá e bala na e hungadornan di ATC Cooks a rentreg'é mesora. Ku oportunidat pa ATC. Tiro ta bini! Portero ta bula bon, pero e bala ta pasa na banda. Sake di gol. Akinan bo ta mira Anthony ta kita nèchi asina aki riba su pia rèks. Pero lòs un fusil riba e portero Royer. Pero esaki ta na banda. Pero ATC a subi mas brabo. ATC a sende candela na half time ambo. Wing Chun ke bala riba e banda drechi Tanya Nathan Emerenciana mesora entregando kinan pa mi compañe e compañe ku ta buta un pase largo dilanti Dairison e pase acerca Cooks e portero su pase e defensa por domina e bala e bala ta sali na banda sake di banda. No, mi ta comprende Cooks awor si. Cooks ke men ami. Si un ta bai busca modo di cambia den bala cu cu motor na candela ki ta na ta biniendo kinan. Ke men anto berdad berdad bo tin cu wak e bala bon, e bonds ki tin den dje. Toke muha ke ta. Nan ta bisa na holandes neem het zekere voor het onzekere. Bala bek den tereno. ATC ta sali den nan parti medio campo. Un pase dilanti, no mucho bon. Kita aki nan pa Wing Chun, pero ta perde bala. Subiendo. Aki nan ta hungador. Cual esaki ta? Adelina? Si. Bala ta yegando mesora pa Cooks riba e banda drechi. Cooks ta subiendo. Cooks a bay purba di distancia. Tutu Frans. Cooks no, Tutu. Tutu Frans. Tutu Frans. Esaki number 6. Number 6, E na mi ta bisa bo Tutu, n'e momento ei mester ta tin mas trankilidat. Pasobra komprondé bon, n'e momento ku Sencha bin, anto bo ta trèk e bin ku n'e liña, esei ke men ku Sencha ta kita for di su lugá. Einan bo tin ku kon trankilidat wak na momento ku e lugá meimei ku ta habri ei. Anto asina normalmente den atake lokual ku ta sosodé awor ta un bon, bo se bala nèchi filtrá Renny. Einan bo ta filtra e bala asina ki riba parti derechi bo ta habri e defensa for for di for Vitesse for e otro, pero bo tin ku trata na kastigá e defensa ku pasenan korekto. Anto awor ei un tiru dje nan ta no ta tan nesesario na mi pareser. Tutu por hon trankilisá hasta puro mo di bai laga senche paso ya kaba ora e ta krei un mas un hungador tras di loma to kita e defensa for di Vitesse for e skel. Sencho, e kapitan di Vitesse ke bala, e ta filtr'é mei mei tereno, aki nan e ta haña Bautista, no ta dominá bon, Tutu ta kita pero e ta entreg'é na Giovanni Yanga, Yanga di Vitesse pa Bautista, Bautista buskando un pase ku e hungador Obispo ta rechasá. Bala ku ta bounce, bounce sali na banda i ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Sero pa Vitesse, sero pa ATC. Nos ta hungando ya shete minuut i mei di e di dos tempu. Bandera bai laira, tiro liber na fabor di ekipo di ATC. ATC on fire. Luciano. Luciano. Luciano ke tu bai ke bala. Ta perde bala arbitro ta pita. Tiro liber pa Luciano. Tin ku bisa Luciano tòg ta trese un trankilidat pa asina ki ekipo di ATC. Mi ta kere Luciano ta un sigur sigur un bon hugador sigur ku lo reforsá ATC p'e aña aki. Yanga. Ta perde bala ki na wota ATC ta bai den atake. Tutu Frans ta risibi riba e banda drechi. Risibiendo. E ta filtra bala bon den buraku pero Anthony no a kompronde hugada ei. Pero Adelina tambe ta keda para. Dikon? Si bo ta bayendo den atake si Adelina lo sigui kore woi e bala a baña Sainche tambe. E ta kai net Adelina su pia pero Adelina ta keda para. Adelina ta kabesá, dominá pa Anthony, Anthony ta bai di atake, pase ta bon, pero e bandera ta bai laire, kas e kas ta bon traha, Adelina trahando un kas di mi sa kuantu piso den posishon adelantá. Mi ta kere si e tin dos piso mes bo tin ku wak bon, pasobra Adelina tin ku trahe, normalmente nos ta pone dos dies, Adelina tin ku por ta un tres, tres i mei nei, pasobra niki su kabes por pasa trankil, si niki den altura ke tin. Ah, pero awor ke traha kas di dos piso na Boneiru ta in. No, sowieso. Raya mi a traha un cas di dos No, mi sa. Ah, mi sa si cu nan instale pa mi di corriente. Mi corriente a instala bon, hom. Di offside na favor di equipo di Vitesse. Tras e bala ta Wing Chun. Nos ta mo Loshi ta sigui cana tic tac tic tac yega nuebe minuut mas binti secondo de di dos tempo empata na zero. Wing Chun, Wing Chun, Wing Chun, e ta kla, e ta dal e bala largu dilanti den teritorio di ATC, rechaso di Obispo, e ta dal e den kurpa di un djongadornan di Vitesse, e bala ta sali na banda, sake di banda na fabor dje ekipo di ATC. Ahmed. Bala ta bek den tereno. Cerca Ahmed. Rechazo ta bini di parte de defensa. Tutu ta purba na domina. Ta drenta fuerte riba e hungador Zandma. Zatman. Zafnat, no? Si, Zafnat. Zafnat Zafnat Emerenciana. Emerenciana. E alanan di Vitesse wordo proteha pa dos ruman. Bala ta cerca e hungador Yanga. E ta bay mas patras. Akinan ta Emerenciana. Zafnat ta purba na sali for di Tutu. Tutu ta hinca pia saki bala na banda. Sake di banda na fabor. E linesman ta indica. Pero el a cambia bek. E ta bon pa Vitesse. Bala ta dal den man di Bradley. Esaki ta un tiro liber na un lugar peligroso. Manera mi a bisa Renny, esaki ta mes eigenlijk ook ke wega ku ta ta entre Estrellas ku ekipo di Uruguay, pero ainda mi no a mira nan hasi uso di lokual ku eigenlijk ta e arma mortal awe ku ta e bala ku ta bons net prome ku e portero. Tur ta tira e bara haltu ku ta bira tòg bo sa e portero ta haña chèns di tene esaki den su bòbi. Bautista ta bai cruza den area grandi drentando di cabes. Cooks ta saca e bala. Erickson Cooks ta saca e bala cu Sencha purba na cabeza. Locual cu ta sorpresa mi hoy Sencha haña oportunidad di kop gewoon liber liber. Ningun defensa cu a sigui cu Sencha awor ey. Erickson Cooks treciendo salbacion completo sinigi wou di e palo di gol sinigi pa ekipo di ATC. Hungador di ATC. Esei ta Cooks drumi abou. Hendrickson Cooks. Hendrickson Cooks. Ta trat'é duna e tratamento rapidamente. Partido ketu bai empatá na sero. Esaki ta e di kuater partido di nos ta kòrda bo ku djarason nos ta ei bèk ocho or djanochi. E partido entre ekipo di Arriba Peru enfrentando Young Boys. Ein djangnan chikitu di Norsaliña. Exacto. Den narracion bo ta ña bo cu doble R atrobe. Probablemente. Kiko, ablief? Probablemente. Si. Nos ta hablando aki mientras tanto cu Henderson Cooks ta yando tratamento medico asina ki pa ekipo di ATC. Sin cu bisa cu fisicamente apesar cu e hungadornan ta bezig ta train, wedstrijd ritme ta algo otro. Ora bo ta train cu ora bo ta hunga no ta mesun cos. Ta pesey ta importante tambe pa bo tin weganan di training riba nivel mientras tanto cu bo ta den training dicon pasobra e hungadornan cu e locual cu nos ta yama e wedstrijd ritme. So tòg den un partido na momento ku bo ta bai hunga esaki bo ta mira ku tin un diferensia no. Ke men bo ta train pero e intensividat ku bo ta drenta un partido kuné ta totalmente diferente for di e intensividat ku bo ta mira den training. Anto hopi bia mi ta kere na antes ku nos ta gusta bisa hunga hungadónan ta eigenlijk tur kaminda train manera bo ta hunga bala pero Esei no ta esei no ta e kaso. Ke men esei ta realisticamente, esei no ta lokual ku ta sosodé tur ora. Ke men akinan bo ta mira bo den tur e partidonan ku a bai, bo ta mira bo tòg ke kansansio serka e hungadónan. Kinan bo ta mira Brandkaart tambe, un saludo tambe pa Rode Kruis ku ta ei presente. Asina ke yuda ku e tratamentu. Mi ta kere si ku Brandkaart mes nan ta bai pa Anderson Cooks. E momentunan aki. Nos kere elekshon ta bastante ke fuerte, no? E sla lo ta basta un poco fuerte. Ami mes no a mira e sla Randy. Mi ta kere por ta ta algo un biramento di pia kiko ta pasobra no ta tin un infraccion ku bo por bisa ku a fluit pe. Nos a sali kinan di e tiro liber di di Bautista ku a bai bira corner despues pasobra Cooks a trese un bon salbacion anto despues pa mira Hendrickson drumi abou. As tu mira ta e hungador esaki ta. Esaki hungadornan aki ta nobo. Anto esun di Vitesse. Neyman. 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 As tu mira Neyman ta drenta e partido na lugar di. Neyman tambe ta hungador. E ta di Boneiru Renny? Neyman ta fam boneriano tambe si. Si, e ta ah, okay. I-19 di Real Rincon. Hindi sabe, Neyman ta famia. Ta fervelo, e gai aki ta fervelo. Ma wak un move un par di bia den un par di weekend amistoso. E ta corre bon, e tin bon speed. Aha. E cruce ta den area grandi, cabezazo, corriendo kinan Sencha ta purba tene bala den terreno, e ta logra tambe riba e banda robes, e ta bay cruza pa atrobe, pero e ta crucele patras di e e gol dje ekipo di ATC. Saque di gol. Nan ta bisa bo Marta un ta tur ta famia, pero Neyman a kinan na Boneiru si. Den ATC tabata tin Jershwin ta drenta na lugar di Awo, esun ka awo, sali Fre, awo, lesioná. Freddy ke bin splika mi ta di unda Neyman ta kaminda mi ta kasá ku Neyman. Tutu Frans riba e banda drechi. E ta purba na bai laga Sentje. E ta kap. Pero akinan Neyman ta pasa kita p'e ekipo di Vitesse. Bala ta kai serka e hungador Emerenciana buskando Jovan Yanga. E bala ta serka Sentje. Entregando na Dairison. Dairison Peters. Mesora pa Wing Chun. Wing Chun. Mei mei tereno. Pase di Damalu, drentando kinan, pero Sanchez ta ahí atento den parti defensivo. E ekipo di Vitesse, un pase duro dilante, bala ta lora, yega te cerca Erickson Cooks, e portero dje ekipo di ATC. Back den tereno. Akinan, e bala ta yegando kinan cerca Luciano. Luciano, e ta sali for di dos hungador, manda nan tur dos bay cumpra pan sin sen, pero e ta perde bala cu Zandman Emerenciana. Mesora e bala ta cay cerca e hungador Yanga. Yanga ke bala pa Vitesse, e ta entregue mas dilanti, atacando, pero Anthony ta pasa kita pa ekipo di ATC. Subiendo ba e hungador Bradley cu un pase mucho duro dilanti, coriendo Adelina, pero aki na e portero ta sali. Di Vitesse ta entrega e bala na Emerenciana. Su pase dilanti pa Yanga. Yanga ta purba lora na bai. E tin un hungador cu ta primi riba dje. Esaki ta. Stasi. Stasi. Awor ta Sentje di Vitesse. Mesora pa Wing Chun. Entregando e back na Sentje. Pa Romeo. Romeo Thomas. Atacando equipo di ATC. El chamo ta López bala bon dilanti pa Tutu. Sense ta queda na suelo. Oportunidad. Oportunidad. No pase bala, Ay, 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 No, ay. Tutu ta rabia No, cu su no. mes. Tutu tin cu rabia cu su mes. No, Tutu. Einan no. Bo ta mira cu un pero bo ta mira cu abo ta e ultimo cu ta haña bala. Bo ta mira cu un gador ta para den offside toch. Gershwin. Gershwin ta Esaki tambe ta traha kas den posishon adelantá. E portero di Vitesse ta keda lekshoná. E portero aki segun mi tin basta tempu no Ryan tongando ku lekshon. Paso for di e ultimo nan ku no ultimo weganan ku nos a tabata den kopa di FFB kada rato e ta haña tratamentu. Kada rato e ta haña tratamentu. Pero einan tutu tutu no tutu. Tutu ta den porta y gol e so ke portero. Awoi ami ta gañaba awoi tutu no ta tutu no ta poco awoi ta funchi paso no lubida hinka bonche den. Korekto. Si. Straño si hom. Jammer, oportunidad. Mi trisa bo e no ta bay Bon haya op cu Sanchez ta bay faya un bia mas asini. Bon oportunidad pa Tutu por abre e score awor ey. E no aprovecha. El a opta pa bay duna su compañero cu tabata diki diki den offside. Nos tin diesocho minuut mas 30 seconde. Esaki ta Bos di Boneiru. Baby Tutu. E partido ta bay continua. Riba yerba artificial na nomber di James Pablo Kloon. James Pablo Kloon e homber di luz. E bala mas dilanti. Thomas ta domina. E ta avansa. Buscando Yanga. Yanga ta bira cara. E ta avansa. E ta bay den atake. Yanga ke bala. E ta purba na sali for di Luciano. E tin cu laga e bala bay. Bon riba e banda drechi. Dominando e bala hincando den buraco pero kita akinan pa Obispo. Bala ta cay back cerca e hungadornan di Vitesse cu ta Dairis. Dairison e ta lag'ele pa Yanga. Yanga cu dos hungador riba dje. E nan ta tumbe. Tiro liber. Otro tiro liber. Mei mei di e cancha defende pa ekipo di ATC Ryan. Esaki ta un oportunidad atrobe. Mi ta haña jammer cu Gio ta canta bay lag'e pero ya Romeo tambe mi conoce ta un bon tiro si. Bisa bo Gio tin un knuckleball pero mi ta kere cualke cosa awor aki ta. Romeo tras e bala mes. Romeo ta tras e bala, e ta filtr'é, buscando Sentje. Sentje ta bringa e bala, e ta rechas'é. No, esei no ta Sentje no. Dairon. Esei ta Dairon. Esa awor Sentje tin e bala. Nan pasa e otro tambe. Boshi rasta man riba tereno aki. E bala ta den pia di e hungadornan di ATC, ta Zatalaya. Zatalaya ta slice, pero e ta perde e bala. Ora cu Nathan ta purba na sali, e bala ta cay back cerca Dairon. Otro tiro liber. Bo sa ki mi ta bisa Reni, a bisa e kos no para biaha. Aki nan nan tin ku puro mo di tira. Mirando einan, Yanga, cruza ta bini area! Cooks, atento! Mucha homber chikitu ki ta tremendo den gol awenochi. Bala ta cerca Luciano, e ta purba na sali for di Neyman. Pero e arbitro ta pita na fabor di Luciano. Si, ta un sorpresa pa Luciano, pasobra Neymar a drenta djatras. Sero pa ATC, sero pa Vitesse. Tur dos ta lamunchi lamunchi. Bala ta serka Bradley. Bradley Richardson. E ta kita un, pero e ta perde bala. Pero ATC ta keda den atake. E bala kita aki na Anthony ke ta bai por buskando Tutu. Tutu Frans. Baby Tutu ta dale den kurpa di e hungador pero e ta kai serka Bjorn. Bjorn ta entreg'el awor na Anthony. Anthony ta filtra bala bon den buraku koriendo kinan. E portero ta sali atento. E portero ta drumi. E ta e tin e bala den su gobi. E ta keda lesioná atrobe. E ta lesioná atrobe. Dos hungador a keda na suela. Tur dos a dal den otro, no? No. Senche bule awor. Senche bule. Senche bule sigur sigur awor. Bueno, mi ta kere Senche sowieso ta sinta awor para ya vacila, pero e portero si si algo falté. Vitesse preparando dos cambio aki. Un, un di nan ta mi amigo y otro ta amigo di Ryan. A mi tin hopi amigo. Tur hende ta mi amigo. Ricky ta prepara pa drenta anto cu Pachen. Pachen tin un nomber, Panche, tin un nomber, tin un nomber. Damascus. Tin otro nomber, no? Sea. Nan conoce como Panche. Si mi su fam ta Damascus, no? Sí, Damascus. Damascus. Ricky si su otro su fam mi ken mi ta pronuncié, mi ta bai bisé, no? Mi ta tribi, so ta un Bo ta lora bo lenga, bo ta lora bo lenga ora bo mi. Sí, un fam masha copioso mes, jong. Ya no sea me Ricky, oh. Mi ta kere tur hende lo conoce Ricky ku donga den Vitesse. No a Ricky Angelaar, si esaki ta Ricky, otro Ricky, Ricky Surinam. Atacando Vitesse! Atacando Vitesse! Koos ta sali spanta tur hende. Ai, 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 Nicolas a keda, uh, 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 uh. Ai, ai, ai. Mi ta kere Nicolas no verwacht ku Eric lo a herebala A hoy. herebala hoy. Sí. Pero bo tin ku keda pendiente si. E partido ta empatá na sero, bo ta skuchando 94.7 FM Stereo. I bo ta mir'el tambe riba Facebook di Bos di Boneiru, tambe riba YouTube. Bo ta haña imágennan, bo por disfrutá tambe dje narashon ku ta sona te den bo kurason, pasobra bo meresé mihó. E bala kabesá kita aki na e ta bin kai serka Dairison. Dairison ta cabecea pa Yanga, drentando kinan, atacando Vitesse, Koos ta sali den gran forma, spanta Torendo un bia mas. Hopi respet pa Koos, awor ta Bradley ta subi riba e banda robes pa ATC, su pase mas dilanti, e ta perde bala, e bala ta sali na banda, sake di banda pa Vitesse, e bala bek den tereno mesora. Akinan nos ta haña Dairison entregando na Yanga, pero Yanga, e hungador Stasi ta pasa kita, buscando Tutu riba e banda derechi. Tutu ta purba na bai. Zapman ta hincapia, bala ta bons bai cay cerca Sencho di Vitesse. Sencho ta lope sali bonita for di Tutu. E ta entrega e bala na Emerenciana. Emerenciana ta cana. Mei mei tereno e ta haña Yanga. Yanga ta kita for di Luciano. E ta purba kita for di Anthony. E ta logra tambe ta laga e bala pa Dairison. Dairison bek pa Yanga. Awor e ritmo ta bai bira pa. No, e ta keda pa Vitesse. Winchung buscando riba e banda robes. E ta haña Nathan. Nathan ta avansa, Nathan su pal ta filtra, ta pa koe mucho homber number 7 ki ta kobe, Jaime ta perde bala, ora ku Obispo ta lop e bala dilanti pa Gerswin ku no por domina, bala ta bons bai laga Gerswin. Ta kere esaki si ta ta un cambio ku e banda a suavevisa e banda links di ATC. Anto bo ta mira tambe dikon den banda links di ATC ta ta tin Luciano. Ta un links delantero y banda bo ta sa. Anto na momento ku hasi e cambio Luciano a bin mei mei tereno anto bo ta mira ku ATC a perde forsa ora den delantero ke men. Esaki sigur sigur ta algo ku mi ta kere ora bo bai wak bek komo entrenador bo ta pensa hepa mi tin ku wak bon ku mi ta hasi esaki otro bia pasobra ora mi perde forsa den dilanti e karga ta bira un tiki mas tog n'e banda aki bek. Luciano ta kore bai laga dos hungador. E tin Neymar riba dje. E ta dale den curpa di Wing Chun, pero Anthony ta gana e bala mesora nan ta busca Tutu. Tutu, purbando na haciendo trabou e cruce! Portero ta sali den gapia, kita peliger. Mesora Wing Chun ta domina. Mas dilanti e ta haña e hungador, nan ta pusha e hungador. Ahmed. Ahmed. E bala ta yegando kinan cerca Neumann di Vitesse. Neumann ta ka bunita, buscando Thomas, e ta lag'é pa Dairison, pase largo dilanti, coriendo kinan Yanga. Yanga, Obispo ta hincapia, Obispo ta gana e bala facil for di Yanga. Obispo di ATC ta dal e bala, ta scop e bala pafó. Saque di man pa ekipo di Vitesse ora cu nos ta yegando ya 26 minuut mas 25 secondo aki den stadion di Kralendijk. No lubida, djarason, ocho or djanochi, ariba Peru contra Young Boys. Young Boys contra Arriba Peru. Dairison su toque pa Yanga, bek pa Dairison. Dairison den circulo central, e ta cambi'é, pero e ta perde akinan. Bala cu Zatalaya, meimei tereno e ta haña Anthony. ATC ta bay den atake, riba e banda drechi cu Tutu Frans. Tutu ta isa cara wak, e ta purba na bay laga Safmat Emerenciana. Sake di banda. Cambio, dos cambio den ekipo di Vitesse. Nos wak ken ta bay bandona e partido. Mi ta kere souiso Ahmed. Nos ta mira Dairison ta bay bandona e partido. Dairon. Dairon, Dairon. Dairon ku Ahmed. Dairon Pieters ku Ahmed. Dos cambio bon. Nos ta mira Ricky tambe ta un hungador di basta speed riba banda drechi sigur. Panchek tambe tin hopi speed. Panchek tambe Ta un hungador ku nos no mester duna masha komentario di dje. Ta un hungador hopi ábil. Ta traha bon ku bala. Ke men di Vitesse a hasi un kambio den nan parti ofensivo. Nan ta saka un bolante, anto hinka dos delantero. Ke men pa duna mas forsa na e parti ofensivo. Atakando ATC! Gerswin! Nan ta saka e bala na banda, sake di banda. Sake di banda pa ekipo di ATC. Sero pa ATC, sero pa Vitesse. Gerswin falta tòg un tiki di agresividat awe nochi pa ekipo di pa ekipo di ATC. En ta parse me Gerswin kuminsá mira hunga den Exacto. I diesnuebe ku I diesshete. Sabo Anthony si dunando un tremendo partido awe nochi pa ATC. Bala na ta serka e hungador atashon Anthony! Anthony ta perde bala ku Thomas. Thomas ta sali brabu, toke dilanti, e ta yega serka Obispo, ta rechasá. Bradley ta purba tene den tereno, e no ta logra. Sake di banda pa Vitesse. Mi ta kere awoki mirando e opstelling ku Vitesse hungando kuné awor ki bo bisa kasi praktikamente nan tin kuater hende na parti dilanti ki men nan ta bai pa gana pero esaki ta pone ku bo ta mira mesora tambe ku e dominio pa ATC meimei tereno ta bira mas na nan fabor. Esaki tin ku tene kuenta kuné pasobra na dado momento bo ta tin ku Nicolas ta tuma delantero awor ke ta sak bai den bolante na lugar di Dairon pero e no ta bai logra kore naturalmente mesun tantu ku Dairon ta ta kore meimei tereno sinti ki pa filtra e balanan sam sam huntu ku Romeo. Korekto pasobra awor ki bo mira Vitesse a kambia nan posishon riba tereno tres tres kuater no. Si. Tres defensa kisas mirando ku e parti ofensivo di ATC no ta asina fuerte. Nan ta opta di bai man to man den e parti defensivo, no? Nan ta purba, pero ta bisa mi sa, pero ora bo tin un Anthony ku Luciano, mi ta haña tòg ku Luciano bai drenta duega e ta un gando mas tantu e bolante defensivo, anto ku bo tin Anthony ku ta langa e parti ofensivo. No lo sorpresa mi si Anthony habri markashon un bes aki riba un pase di un di e delanteronan ku ta para dilanti nan pa ATC. Mientras e bala ta un saque di banda na favor di equipo di ATC. 0 pa ATC, 0 pa Vitesse. Ole watching boy, Ibiza Rose, bota lanta. Wati Emerenciana, Sandoval, Cristobal, Colón Emerenciana. Atacando ATC. Adelina con tiro di distancia cu ta color allora. Mansu, mansu, sina sali na linea final bira saque di gol pa Vitesse. Pa cu Vitesse tambe, bo tin cu bisa cu Na e momento aki nan ta hungando pa gana. Kimi kimen ke esei nan ta hungando ku tres delantero, bo ta yama ku aansluiting di Neumann tambe ta yega hopi liye. Ke men tur dos banda ta bayendo sigur sigur pa wak pa saka e maximo for di e partido aki. Sake di gol pa e ekipo di Vitesse. Nos ta hungando 30 minuut. 30 minuut y mei. Danki, Jarit. Awe nos caseta di transmision ta completo. Jarit tey. Jair tey. Tieni tey. Ryan tey. Nos tur tey. Nos tur bo nomber ta? Ma kere ta Renny. Nos tur tey. Banana banana. E partido ta empata cero. Baka baka bi drecha con mas awor Renny. Bala ta cerca Sencha. Un saludo pa Feliciano tambe tey. Aya nan banana banana na studio. Bala ta mas dilanti coriendo kinan Neumann riba e banda robes atacando equipo di Vitesse pero drentando bon Bradley. Awor Bradley ta cubriendo e parti derechi tambe. Tiro di skina. Mira ku Cooks aki nan ta kue bala pa Vitesse mes. Bisa ban pa kaba pasobra mi ke tambe ke mi kere gol djai e banda di mi. Mucha homber ki ta ta spierto hom. Exacto. Mi conoce hopi como mucha asina aki hopi gana hunga futbol hom. E ta ta un tiki wega si wa. Mi sa. E bala cruza den area! Wow, e coi por poco e bala ta drenta. Exacto, anto Cooks a bin dilante bo e bala ta bañ'é. Por Cooks den poco su un edad gol. na John Rennie, bo di mi encargo el a para den gol tambe un temporada pa equipo di equipo cu ta encabeza awaki pa e coach. Un tiki Arriba straño, Peru, sí. arriba Peru. Sí, Sí, el, el a arriba para. Peru. Mi ta acordé, mi ta acordé den Arriba Peru. E temporada ei Rayo Marta ta ta director tecnico di Arriba Peru. Pero e su problema ta ta ke ta ke hunga afó. Anto e no ta ke para den gol. Pero awaki bo ta mira, pero mi ta bisa e ta hopi bon. Awaki bo ta mira resultado, si e konsentrá, pone su kabes na òrdu, sigur sigur e ta para nèchi bon bai di lata nei. Un director tecnico manera Russell, mi ta kere tur hungadó i bala ta respet'é. Exacto. Atacando ATC Luciano. Ke bala riba e banda robes. E ta kabi meimei tereno dje ekipo di Vitesse. E ta dal e bala den kurpa di Romeo. Akinan Nicolas ta koriendo buskando Ricky. Ricky ta laga e bala pa Pangea. Pero e pase di Pangea. Ta muchu largu. Pero e ta duna e oportunidat pa aansluiting awor aki pa ekipo di Vitesse ku ta tar kompletamente riba nan tereno i no ta sali bin duna aansluiting den meimei. 33 minuut, dat e homber, bala ta bek den tereno. Tutu ta purba na domina. Safna ta pasa kita. Hinkando pia kinan ta Stasi. Tiro liber na fabor dje ekipo di Vitesse. Pia rechts akinan. Mi ta mira Gio ta kana bin. Skucha mi. Gio, e bala strak, duru, laga e bons. Shete meter prome ke yega gol. Shete, ocho meter prome ke yega gol, Randy. Masahista dje ekipo di Vitesse. Basta riba un velocidad duru bai abou ei. Kiko Bautista yu. Batisa ta batisa tur un adorno den su pia hui. E sla bo bo no a tende e sla ku e un ador a haña. E na su rudia. Pero si bo rea ta skerpi lo bo tende guks. Ora Bo ku ta bisa mi ora bo tin ku kuminsá wak wega ku bo rei ora pasobra e bril tin bia ta laga bo na kaya pero si bo no rei bo tende bon ora bo no ta faya reni pasobra si no sa sinta ta kinan anto bo tende guks ta kon ando pero mi ta kere bo wei. Otro cambio, otro cambio di ekipo di ATC, esaki ta e hungador Esaki ta Satalaya pasa mi ta bai straño ora aki. bandona e partido pa Amir, Amir Obispo. Tur bo ta mira tur e cambionan cu bin e un Mucha adorno homber ta ki tambe cambia. ta. Si si si. Tur e cambionan cu ta bin di ATC e un adorno ta cambia been scheenbeschermer un pa otro. Esey ta algo nobo, esey ta algo straño, esey ta prome bia mi ta mira awe. Por ta e marca di e e e been beschermer. E cruce den area. Don ta cabeza e bala den pali. Gol e bala ta dal bek den jugador. Nathan Emerenciana ginan. Salida falso di di Cooks Di Cooks nan. Nathan Emerenciana por a bon di probecha pero e bala ta dal den lata dal den su curpa bay afo bek. Cooks poco poco. Si, awe nos a papia di e Weinbeskerm na Rai, por ta nan tin mesun marka, anto kisas ATC tin ku hunga ke marka ei riba tereno, bo mende? Kiko statiegeld? Ah, por ta no. Sa. Bon? Por ta. Sponsor. Prup. Si, mi te mende ta. Ai te opcion, te e e e e e conclusion ei bo saka awor aki. Agora nos ta concentra riba futbol aki. Osea ki mi ta hari hoy tambe Randy, mientras tanto nos ta papia mi ta tende parti pariba ke nan ta sinta Vitesse, mi ta tende un di e hungadónan ta bisa eerst de man dan de bal. Mi ta kontento ku mi no ta hunga bala den temporadanan ki ku hungadónan ta pensa eerst de man dan de bal. So ta bo lema esei ta? Wak, ta p'esei ami ta tin pa duna komentario, konsentrá riba konsentrá riba vèld aki na pa mi. Tiro liber pa ekipo di Vitesse. E bala cruzá den área, kitá di kabes bon p'e defensa di ATC. Dominá pa Thomas, Thomas meimei dos hungador, rechaso ta bin di Jerswin. Bala ta bai kai serka Nathan riba e banda drechi, e ta isa kara wak, e ta kap, e ta kana bin meimei tereno. E den sírkulo sentral e ta haña su ruman ku ta e otro emerenciana ku ta Zafnat buskando Senche riba e banda robes. Robes mas dilanti buskando Panchai, bala ta dal den pia di Luciano, e ta bira. No, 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 no. Saque de gol e árbitro ta indica. Ah, lela mishi ku Pancheda ame. Dat sei por a sosodé wor. Pachenk, Pachenk, Damascus. Nos un bisa nomber na robes. No? Saque de gol. Obispo. Dale bala den terreno de equipo de Vitesse. Sencho ta kabesá. Aki na Amir ta dominá. E ta lag'é pa Anthony. Subiendo ekipo di ATC. Anthony ke tu bai ke bala. E ta lag'é bai pa Tutu. E bala ta un poko duru. Tutu mester sigui kore pasobra si ta Renny, Renny si lo yega e bala ei. No, pero Tutu tambe den su korementu mes. Awe, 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 manera mi a bisa kaba, awe no ta esun ku nos konosé. E no, e no ta bon mará. Nan no usa pali funchi bon. Sentje, kapitan, ta dal e bala dilanti, kita di kabes akinan pa Stasi, dominá pa Luciano. Luciano ta pèrdele ku Nicolas. Saliendo Stasi, butando e bala abou pa Bradley. Bon Bradley! Bradley ta filtra e bala bon pa Anthony, muchu duru, muchu duru, muchu duru. E intenshon tabata bon. Pero awor e oportunidat pa ATC tabata tei si Bradley lo trankilisá un tiki mas, pasobra nan ta trata di overtal awor e riba e ekipo di Vitesse. Vitesse ta den atake, e pase ta patras. Winchun buskando Seintje, Seintje tin hopi espasio p'e kana. Seintje, mesora e ta haña Ricky, Ricky ta bira, Ricky ta buskando kompañé. Su pase ta yega pa Neumann, Neumann muchu purá pero Neumann ta keda ku e bala. Neumann ta lope, bon! E tiro! E tiro! E bala! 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 E bala ta den gol! No, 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 no. Bandera bai laira. Sí, bandera bai laira, sigur, sigur. E kas, e kas ta bon traha. Kenny, kòrda papa mañan pa mi, bon? Bala ta bek den tereno, e partido ta keda empatá na sero. Ora ku Olosha yega 38 yegando 39 minuut di dos tempu. Sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Bala ta bek den tereno. Ricky ta purba na domina pero Bradley ta pasa kita. Ta dos amigunan ta. Bradley ta bai pa riba. Bradley ta bai pa riba. Bradley ta kita un fo'i su kurpa. Bradley ta bai krusa. E ta dale den kurpa di Wing Chun. Sake di banda pa ATC. Bradley kita mane un biña wa. Ku edat el a bira mas miñon. Awe ta un gano tremendo wega pa ekipo di ATC. Aki nan bo ta mira ku Wing Chun. Wing Chun a mira kuminsá henkel awor aki men. E tin un doló. Aki nan trahando un un free kick kontra Amir. Tambe bo ta mira mesora e e kambio na momento ku Jerswin a saka un tiki i nan a mira ku nan a pèrdè forsa den parti delantero parti links. Nan ta sak Jerswin un tiki hinka Amir. Anto bo ta mira ku e forsa ta bin bèk. Ke men ora bo ta papia di Rutzel, bo ta papia di architectonan aki. Ke men nan ta comprende wega, nan ta mira i nan ta haci cambionan corecto. E cruce den area pa ATC, domina akinan pa Anthony. Anthony ta laora sali bon for di Nicolas, su toke pa Tutu cu ta sali for di offside. E cas e cas ta bon traha, Tutu mester a laga e bala sigui bay pa Bjorn. Exacto. Ah, Tiro, pero no, nan a no, no, pone si. un tiro liber. E ta bon. E arbitro atento si ta Amos Melan. El a el a fluit un tiro liber na favor di ekipo di ATC. Exacto. I ambos Barrera- banda ta konta mesun kos. Mi ta mira hopi ta stel op, pero e tiru mester bin direktamente riba gol. Laga e chip shete ocho meter promé ke yega gol. Riba flur anto bo ta wak kiko e ta hasi. Nan laga e bala aki pa Tutu. Tutu ta tira den man dje portero. E portero ta bai pere e bala pa ekipo di Vitesse den tereno di ATC. Giovanni ta domina. El a hasi intento na domina. Sake di banda pa ekipo di ATC. I no lubida djarason ta ariba Peru. Ariba Peru. E soldanan peruano ta bai enfrenta e indjannan chikí. Young Boys di Noord Saliña. Exacto. Tremendo wega dame. Wing Chun den parti defensivo. Meimei tereno pa Thomas. E ta un taconcito. Buscando Giovanni pero e bala ta sali na banda. Saque di banda. Oloshi ta sigui cana. Nos a yega 41 cerca di 42. E partido ketu bai empata na sero. Sero pa ATC. Sero pa Vitesse. Bek den tereno. Aki nan nos mira Anthony ta purba na ku e bala. E bala ta bounce ali na banda. Sake di banda pa ATC. Sake di banda pa ekipo di ATC. Nan ta lag'ele pa Bradley. Bradley. Ta haciele dilanti buscando Anthony. Kita akinan pa Wing Chun. Bala ta kai cerca Yanga ku ta remente mande dilanti. Bunita dominio di Bradley ku ta sali ku e bala ku su pecho. E ta subiendo, e ta kita un tiro di distancia di Bradley. Ta pasa na banda. Awe ta Bradley su dia mi ta bisa bo. Ah, Sigur, Brad- sigur. Mi ta bisa bo, Bradley tin un pia robes, no? Asesino wa. Kiko? E ta bira drecho ori. Hmm. Asesino, asesino, Bradley di un pia links. No, pero awe Bradley e tranquilidad que retrese de parte defensiva we pa ATC sin gaña, sin gaña. Bradley pa mi, sigur pa ATC awe, hunto cu Anthony te dos hungadornan. Eigenlijk cu Luciano tambe cu bo ta tin cu wak. Sigur, sigur. Correcto. Mi ta Hace bisa bo diferencia. sin, sin duda. Bradley, dirigí dor di Rudsel Santiago, a kalma e hungador di hopi. Yes. Pasobra ta un hungador ku. E ta un tiki, e ta un tiki kabes kayente. Sí. Aña pasá moviendo pa ekipo di Juventus, ota dos aña pasá, no ta ta su su mehor temponan, pero awor aki sigur sigur un gano tremendo wega awe pa ATC. Bala ta serka Giovanni Gala bai den parti defensivo e ta purba sali for di Luciano su toke pa Zandmaat pero Cortico kita pa Tutu atacando pero Sencha atento ta kop e bala pero e peliger ta ei aki nan Safnat ta kop atrobe Sencha ta sali pase Bradley hungando tur caminda Bradley e tin e man riba dje su toke pa Bjorn Bjorn ta pushele pa Luciano atacando ATC den parti final Luciano den area grandi Luciano ta kita dos Pero Sancho, e portero, ta sali drumi. Luciano ta kier a kore drenta gol, drenta gol ke bala wori. Bala ta wordo di perde den tereno di ATC. Aki nan, Panjay, Sí, nan ta tene tiro liber na fabor dje ekipo di ATC. No. Panjay ka tene statie wori. 44 minuut. Sero pa ATC, sero pa Vitesse. Bradley, riba e banda robes. Ta entrega e bala na Anthony. Subiendo Anthony. Entregando e bala awor na Luciano. Buscando Bjorn riba e banda drechi. Anthony ta ricibi. E tin cu laga e bala bay. Ta ka bunita. E ta e warda un rato. E ta bira bay meimei tereno. Giovanni ta encapia. Pero aki na na Wing Chun ta sali su toke pa Giovanni. Giovanni di taconcito pa Neumann. Awor ta Vitesse den un plan di atake pero Bjorn ta slice. Kita e bala bunita pa trece salbacion. Nos a yega 45 minuut aki un wega sin gol. Nos ta na final di e partido. Nan ta preparando un cambio aki. No, mi sa cu tin tempo, mi sa cu tin tempo pa haci cambio ainda. No, a sobra cero minuut. Bala ta cerca Yanga. Aki net aña Ricky. Ricky ta kap. Entregando e bala na Romeo Tomas. E bala filtra pero Bjorn tin kapia. E ta kai serka Ricky un bia mas. Ricky ta perdiendo e bala ku Bradley. Bradley ta kita un, nan ta tumbe, nan ta tumbe, nan Ai, ta ai, tumbe. ai. Randy, konta. Un, dos, tres, kuater. Kuater kontra tres. Esei ta voordeel sigur, sigur. Bradley a woi por aña e doló di mas duro ku tin, pero e tuti riba e bola ta si. ATC por sigui ku e bala, e bala ta resultá den gol. Den momento ku Bradley a keda drumi e bou woi, ATC ta ta den un ventaha bayendo kuater kontra tres defensa di ekipo di Vitesse. Esei ta un voordeel sigur, sigur ku bo por probechá di dje. Korekto. Bradley ta keda lesioná. Mesora nan ta subi pa atendé ku Bradley ora ku Vitesse ta prepará un kambio aki. Anto Amos mes ta refri, Amos mes ta masejista, Amos mes ta lei, Amos mes ta polis. Amos all around amo. Mira Soratli. Marchena ta prepara pa drenta e partido. Nos mira na lugar di ken e ta bai drenta. Soratli tambe ta un jugador ku son den e parti ofensivo. Nan ta bai saka e gai e mucha homber Nicolas. Nicolas ta sali. Marchena ta drenta. Partido ta bai kontinuá tiru liber. Obispo sakando e bala buskando Jerswin riba e banda robes. Jerswin ta lag'el pa Tutu. Tutu ta lora sali for di Marchena. E ta bai krusa. E kruse den área koriendo kina Amir. Amir ta kore kabesa abou sigur. Kara na laire awor e por pone maske ta un kabes kontra e bala awor. Sake di porteria. Ekipo di Vitesse bala saka rapidamente Sentje den ultimo minuutnan. E ultimo minuut. Marchena, no esaki ta en uh, Emerenciana pa Sentje. Sentje ta saliendo. Sentje, e tin espacio. Sentje ta tarda. Sentje ta kap. E ta lora sali for di Amir. Entregando e bala na Reki. Reki tambe ta kap. E tin ku laga e bala bai. E ta laga e bala bai riba e banda drechi pa e hungador ku ta Nathan. Nathan ta koriendo. Nathan, Nathan ke bala. E tin ku krusa. Nathan tin ku krusa. Nathan ta tira. Abo hasi tantu kos asina mi abo keda para pariba. Ai ai ai. E wega djawe si tabata un homo. Wega sin gol un tambe un ko. Esaki ta bai bira parce nos e prome wega ku no tin gol. Mirando ku ya nos ta hungando 48 minuut di e di dos tempu ke men di losha bòl tu kaba. Tur kos ta den man di Amos Milan. Despues di e prome dos partidonan, nos haña dos partido si ku a bai ku hopi menos karchi Ryan. E men di e hungadornan a kuminsá pone nan kabes na pariu. Ambo. Bala saca largo den círculo central. Adelina ta cabeza. Win Chung ta domina den parte defensivo entregando e bala na su portero. Peter, Peter ta lastre. Einan e ta haña Sentje. Sentje ta kap lora. E ta entrega e bala awor na e hungador Nathan. Nathan ta kap warda. E tin ku laga e bala bai. E ta lora purba sali for dje hungador. E ta bai laga un, pero e ta perde e bala ku George Sweet. Akinan Romeo tin ke bala bon den buraku pa Marchena. Marchena den área gana e oportunidat di gol. E tiro! E portero! E portero! E portero! Ta sal trese salvashon. Ma e perde Rosella hoy. Marchena na kareda uno ku uno kontra keeper. Mi di akinan Marchena ta go ta ta gouden wissel anto. No, awor e Ricky a dal un karate keta hoy. Kiari, Cooks ta tene su pipita nen, pero ota pia. Tu dos. No, ta pita wak. Wak. Cooks tin dolor rond su curpa. No, pero sin gaña, Shurat ni Machena bai laga herbe hoy no. Ripa speed. Kabi 30 partido den overtime binga gol mi ta bisa bo hungador di pongada bo ta hungador di wega bo ta bira ne momento hom. Correcto. Un rato ora sini 3 minuut riba veld. Pero Cooks. Para atentamente den gol awe. Sin 5 minuut di descuento ta bai gaba aki. Nos a mira Amos wak su oloshi. Bala ta cerca Bjorn Sicilia. Pitazo final. Final! Partido que acaba empatá na 0 tanto pa ATC y tambe equipo di Vitesse. Y asina que nos ta bai yega na e parti final tambe mesora pa bo Raya tin e casnan comercial pa bo y e parti di cera. Shari tambe ta busca caimento banda di nos aki. Shari tin dolor. Y nos ke corda bo cu djarason no, djarason nos ta ey. Rayo tin e casnan comercial pa bo. Djarason nos ta ey back ke partido entre Arriba Peru y tambe Young Boys. Ryan. Sí, mi ta sali dje kinan mesora mi ta tira kab'é bai pa riba. Happy Snack Bar di Igor y Etselin. Hamber aki, steak ku batata lo ba bon awor yom. Ora bo kumpra number, kumpra number kaminda bo ta gana. Kimi ke men kesei, kumpra number na nos strea. Pasa wak bo bril. Mañan Chenny ta bai ku papa seka Optica Antiñana of Optica Class. Optica Classic. Un di nan dos nan ta wak patata. Free Ford Car Wash aya na Kaya Corona. Malas Catering, kuminda Surinam dushi asina. Eat healthy, eat fresh, Subway. Un yoman di market kaminda bo ta hasi bo komprasnan pa henter luna. Ora bo mester di catering no bai ku kualke un, bai ku Theo's Catering mi ta bisa bo. Ora bo mester di un hende pa yega bo na bo afsprak, kaminda bo mester ta, na ora ku bo mester ta, ta Orlando, bus 27. Hende ku bo por konfia. Nos ta bisa Type R tambe ta ei huntu ku nos. Ortorcha Bar Restaurant kompleto, kome dushi kome bon. Fin di aña aki pidi un pum pam piuuw, Hurray Fire World. Val Green, Val Green tambe ta ei huntu ku nos. Walter Valverde huntu ku su granite countertopsnan. Dental Clinica Chirino, mil aña kampaña. Wak e lusnan bunita asina ki pone rond Boneiru, ken mas? No tin otro hende mas ku no ta seka High Test, seka Gerald, Ruman, Paraketu, Auto Nobo, Auto Nechi, Ackermans Auto Supplies, ey bo mester ta, lusi nechi. Casa Bonaire, ta kaminda bo ta lusi bon, pasobra tantu bal bo tin auto anto bo ta lusi, kasa tur dos kaminda. Simon Tire Shop, situá aya na Ambuana, seka Roderick Engelhardt, saludos. Unda ku ta ku mester bo karga nan? Di unda ku ta ku bini? Rocargo Services ta hiba nan pa bo. Nan ne kuminsá ta. I seka nos brother Carlo Domocassé, Multipost Toshiba, ta kaminda bo ta bai pa tur bo servisionan di print, printer, lokual ku bo tin mester pa bo ofisina, Carlo ta sòru p'e. Esaki ta e kasnan komersial ku ta hasi nos transmishon posibel. Nos ke yama bo danki pa ta ta den nos sintonia. E wega di Vitesse awe kontra ekipo di ATC ku a kaba sero sero. Danki, awe ta ta doble R ku e crew kompleto. Nos ta bek djarason ku otro partidaso entre e ekipo di peruanonan dirigí pa Reddy Winklaar. Anto despues tambe ta topa e ekipo di Goito Winklaar di muchanan di Injan di Noord Saliña ku ta Young Boys. Saludos!